Matagofie lenei aso ma lenei lava foi itula ua aumai e le Atua tatou te toe fesilafai ai. Paia o lau faafofogaaga ma lau maimoaga Samoa i vaega eseese o le lalolagi nei o lo o outou maua mai ai sa matou taualaga atu e ala i polokalame ma mataupu faatalanoaina a le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lea aso ma lea aso. I lea foi la ua tatou toe fetapaai i le matagofie o le Atua, ana meaalofa faasoa atu i lou soifua, ia tainane foi o lana ia foi faasoa i lo matou foi auauna atu mo lo outou paia Samoa. Ia pei la ona tatou feiloai ai i lenei aso ma upu amata e pei ona ou momoliina atu ai se agaga faafetai ma se agaga fiafia, matagofie mea ua faia e le Atua mo i tatou. Ioe. E te lagona lava i ou faalogona ia le pai atu o le Atua i so o se itu lava. Afai ua tau manuia fuafuaga ma sailiga, la foi se feagai ai ma galuega i lenei aso, ua tau māmā ma tuumaualaloina mea e faaosooso atu i lou finagalo e maua ai gofie le ita. Ia aua la ne i o tatou faapea ane e mai se isi lava paneta ia vaega. Ina ia tatau lava ona o tatou manatuaina, ua faia uma mea uma e le Atua mo se leleiga o i tatou uma lava o lana fanau i lenei aso. Ae malo le folau, soifua manuia i lo outou paia. Tele sa matou tala i lea vaega o le tatou feiloaiga, ae tainane foi o le faaauauina o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia. Ia pe a maea atu ma aga e masani ai tatou o Samoa, ua avea foi ma aga e taumulimuli pea i ai le siufofoga o le taeao fou, ae le i amataina ana polokalame. Ia, valaauina ai le agaga faaaloalo ma le migao lava, ia se i mapu ane teisi mai pisi o tulaga e pei ona masani ai i lea aso ma lea aso. Ia se i o tatou o i le Atua, se i ave se tatou tala e faafetaia lona agalelei ma lona alofa, ia tainane foi o lona paia ina ia o tatou aoga e sii pea i luga ni upu tatou te sulaina ai lona agalelei ma lona alofa. E a lena tonu? Ia, tatou tapuai atu i le Atua i se pese ua saunia tatou te vivii ai. Iesu o le faaola mai ua ou olioli o le la o lou agaga oe Iesu o le faaola mai ua ou olioli. O le a tatou ifo ma tatalo i le Atua, tatou tatalo. Le Alii e, lo matou Atua mamana e. A o matou pepese ma vivii i lau afio i lenei vaega o le aso. A ua e silafia lava le olioli fai ae o matou loto i lau afio, auā o oe lava e tupuga uma ai mea lelei e fiafia ai le tagata. Ua e faapaleina i matou i ou manuia uiga eseese i lenei aso. O lo matou ola ina ua manavaina le okesene mamā ina ua alafai mai i lou manuia. Ae tainane foi le Alii e o lou filemu o lo o lautua ai uma mea uma i le alofa silisili ese o oe lo matou Atua, saogalemu ai i matou. E ui lava ina tau setusetu o matou ala i le silafaga mamana a lau afio ma lo tatou palefeagai ai, ia a oe lava o le Atua alofa e te le taumamao mai matou. Auā o lou alofa lea na e le nomauina ai lou alo o Keriso, le faiga taulaga o taulaga ina ia le fano i matou uma lava, ua lagona ai lo matou olioli. Auā ua e faia pea le Alii e, mea lelei mo i matou. Ou lelei atoatoa lava ia le Alii e ua manuia ai i matou. Ma ua tauleleia ai foi i matou i le lalolagi nei, auā o lou finagalo lea. E ui lava ina o matou lagona lo matou le atoatoa, ae peitai ane a o matou mapu ane lava ma o matou mafaufau i le alofa o lau afio, o se mea lava e ofo ai. Ia le Atua ua e silafia mea uma lava, e oo i mea lilo i o matou loto. A o la matou auaunaga nei ua matou feiloai ai ma ou tagata le Atua, tuuina atu ia te oe ina ia i ai le manuia o lau afio. O a ni mataupu o le a matou faasoa ai i lenei afiafi, e le iloa e i matou se mea auā e valelea. Ole ai ma tatalo le Atua i lau afio, lou lava Agaga Paia ina ia taitoaluaina i matou, ma ia faasoa mai ou tamaoaiga e ala i au meaalofa o manatu ma upu, ina ia o matou momoli ai se feau, maua ni mea aoga i lenei afiafi. A o le viiga lava e ao ona faatele ma faamuamua i o matou loto o lau afio. Matou tuuina atu ia te oe le Alii o matou olaga agasala. Aleu pea i matou i le tatou mafutaga. Faamolemole le Tama e faamagalo i matou. A ia e alofagia i matou uma lava, o a ni avega mamafa o lo o feagai ma i matou, faanoanoaga o i ou tagata, le Atua faamolemole, se ia e faamamaina ma faamafanafanaina i matou i lou lava alofa tunoa e ala ia Keriso. Amata e lau afio lenei auaunaga, faaiu e lau afio, o le viiga lava e tumau ai ia te oe i mea uma matou te fai. Ona o lou lava suafa Iesu ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. Le Alii e le Atua e, le fai mea e mafai. Au galuega e lelei. Matou te o ai Le tupu o le au paia Le tupu e o tai E tonu maua mau sali O au mea nā e whai E o mai uma atunuu, atunuu E ifo ia te oe, oe Aualo malo filemu Ua faatuina mai O ai se na tele matau I lo matautia O lau suafa Ieova e O ai se le E o mai uma atunuu, atunuu E ifo ia te oe, oe Aualo malo filemu Ua faatuina mai E o mai uma atunuu, atunuu E ifo ia te oe, oe Aualo malo filemu Ua faatuina mai Ua faatuina mai Ia, o lena ua maea le tatou tapuaiga e amata ai le tatou feiloaiga i lenei aso. Tatou faigalotu i le Atua, ave se tatou faafetai, auā ua ea le manatu ua manuia fuafuaga i ina, ia ona o le laveaiina o polokalame uma sa i lou finagalo, au faatasi ma le Atua. E faapena foi se ola vaivai o lenei auaunaga. Soifua ona taitai ma i matou o lo o galulue, ia lea la ua tatou feiloai ai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia mautū ia i lona finagalo lona lava viiga, nei e oo i le faavavau. A o le faafeiloai o le siufofoga o le taeao fou e ala i le polokalame o le Saafi o le Faioa, ia e faatalofa atu ai i lo tatou atunuu i ona itu tetele, tafatolu o ona mamalu, paia e masani ai, o paia faaleaganuu, paia faale-ekalesia, tainane foi o paia faale-Malo, ia, ua uma lava ona tosi faatiti ma mamanu lelei ia sa ma faigata. E le toe taunapenapeina e se faamatalaga a le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia pe toe paopaoina faatupe o taulafoga, sa ma faigata o oe Samoa o le atunuu tofi, e le o se atunuu taliola. E na ona o matou gagana faatulou, i ou sa ma faigata ia, ia ma nuunuu, aua le faleupolu totofi o le atunuu o la latou fatuaiga tausi lea. Ae matou te faafeiloai i le agaga faaaloalo, talofa, talofa lava i le ituvai o le Ekalesia ia te outou Tamasa o le lagi, ia malo le galulue, punopunou aua feau ma faiva o le talalelei. Ia e pei ona o tatou faamanatuina ai i lena aso sa na se i mavae atu nei, le uluai aso sa o Setema o le masina na suluia ai a laueleele ma le laufanua o Samoa i ave malalamalama o le pupula manumalo o lo tatou Keriso, ia e ala i faiva o le talalelei e pei ona momoli atu e tama Peretania, ia le upu soifua a lo tatou Atua ua faakerisianoina ai o tatou tagata. Feau taumolimoli la lea o lea tou te fitaituga ai i lenei vaitau, lo outou tulivae le gase ma lo outou faiva tatalo, le mapu i le ao ma le po, nono ni manu o le lagi, aua le faakerisianoina o agaga ma finagalo o lo tatou atunuu. Malo le folau, faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo ia te outou uma lava o feoi o le talalelei ma outou faletua, talofa, talofa, talofa lava. Paia faale-atunuu, ia, ia ia ona tulatoa latou te tausia ia upu ae na ona matou afe ane lava i ai, leaga e faigata upu o lauga. Le paia ia te oe Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, e faigata oe le Faleagafulu. Ia e tainane foi le afio o le Laau na Amotasi, Alii o Faatui, ae tainane le auvaa o tootoo ma upu i le Manuatele. Ia, faaauau pea le faleta aua le paia o Sisifo ia te oe Aiga ma Tama, Tama ma Aiga. Faapea foi le usoga i le Susuga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, malo le soifua manuia, lagi e mama, ia malo foi le folau i outou faiva o lo o outou putiputi maluina ai a tatou measina, ina ia aua ne i tofatu i moana, aua o le upu moni lava e pei ona aoaoina ai tatou mai le vavau, o tatou lava o le atunuu ua uma ona tofi. Tofi i ona itu eseese e masii maualuga ai ou paia ma ou faigata nei e oo lava i le faavavau. Paia faale-Malo matou te afe ane i ai, ia se i lafo sina matou faamalo i outou faiva ma outou tiute o lo o outou teumaluina ai sosia ma tamaoaiga o le Atua ma outou lufilufi aao lelei i ai, ina ia manuia le soifua faale-tino o tagatanuu uma o Samoa i ona faigamalo na lua i Sisifo, Atoa ma Sasae. Malo le galue, malo le folau, malo le tauatai. E faafeiloai ma faatalofa atu ai le agaga faaaloalo. Talofa, talofa, talofa lava. Matua tausi, ia, po o e foi ua faalagiina o lau ao sinasina, o lau tou tatalo ma le taputapuai i maota ma laoa ma aiga, ia, e manuia ai faiva o aiga taitasi, a o alo atu aua sailiga manuia i le soifua faaletino o aiga taitasi o le atunuu. Malo le soifua manuia. Avea lo outou taimi pulapula lagoto i mai outou feau ma tiute ma faiva faigata i le tuanai, taialaina ai faiva o le lumanai, ae tainane foi tupulaga o lalovaoa, ia o lo si o tatou atunuu i lenei vaitau. E faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo. Uo ma paaga le siufofoga o le taeao fou, ia e pei ona o tatou mafuta ai i lenei aso, ia e faafetaia lo outou faatasi mai, faafetaia foi lo outou faafeiloai mai, ia ae matou te faafeiloai atu i le agaga faaaloalo. Talofa, talofa, talofa lava. Ia, alo maia a outou auauna masani, soifuaina ma le polokalame o le Saafi o le Faioa, e tainane foi o le Afioga i le Faatonu, ia, i masini o lenei auaunaga, Susuga ia Tuilaepa Faafetai Lio Sua, ia o outou auauna na o le a tautuaina ma auaunaina outou i lenei aso, ia se i i ai se taimi o muamua, ia tatou faamavae, ia ona maea ai lea o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Ia, malo le soifua manuia, malo le folau. O le pale i lenei aso i le feagai ai ma galuega, a o le a faaatoatoa atu e le pese, ia sa ma faafeiloai mo outou. Si mai le faafofoga. Fai mo fie. O le ua 27 minute te ai nei le itula e 5. Ia, e pei ona momoli atu se faafeiloai foi o lenei auaunaga. Ia, o lea ou te manatuaina na ou taua i le faafeiloaiga o le aufaigaluega a le Atua, faifeau ma o latou faletua, o epikopo ma o latou faletua, o afioga i alii patele, afioga i tiakono ma o latou faletua. Ioe. Pei na ou taua ai la le faamanatuina o le Aso Sa o le Talalelei i le vaiaso na se i mavae atu nei. E se i maea si vaega sia ona ou toe faaauauina lea o le faafeiloai atu i le faatasi mai o Ulalia Suluape Paulo, malo lia. Faafetai o lena e manuia. Ia, e le gata i lea o le afioga foi ia Taulapapa Futiti Masina, ia, faafetai tele lava i le faatasi mai, ae tainane foi o le faafeiloai mai. Ia, tapuai maia ma le manuia tulaga o i ai le tatou auaunaga nei, ia, e pei ona o tatou galulue ai tautua le atunuu. E faafeiloai atu foi i le faatasi mai o le tuafafine ia Paloa ma susuga ia Sua Collins. Ia, malo faafetai le faafeiloai mai, ae tainane foi, ia, o faamanuiaga foi e pei ona oulua momoli mai aua le toeaina. Ae faafetai, lelei le Atua, fuafuaga o lo o feagai ai le tau faaiuiuga o lenei vaiaso ia te oulua, alofa tele atu. Ia faapea foi ona faafeiloai ia Mane Pauli Patiole, ia talofa lava, fea lea te mafuta mai ai Mane, ia Sydney, Australia, ia. Faapea foi ona faafeiloai atu ia Vaaloa Sefuiva, talofa lava Vaaloa, malo le soifua manuia. A mai le tau i Brisbane, atonu ai ua tau faaiuiu le malulu ia te outou. O le foi e pei e tau faapena lagona ia i matou i nei le feagai ai ma le sama. Ua i ai afiafi e pei ua tau lagona le malulu mai o i matou, atonu ua i ai foi se suiga ia te outou i Australia ma Niu Sila, e faafetai le faatasi mai. E faapea foi ona faafeiloai atu ia Lave Iao, Lave Iao Umi. Ia, malo le soifua manuia, faafetai, faafetai le faatasi mai. Faapea foi le fetalaiga ia Maiava Fua Malo, Suisala Onofia, talofa ia Leonia Vaalele Feau, i le faatasi mai, le foi ua mafuta mai Evo Lave, faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, Julian Pele, Taiono Fainuu, talofa lava. Ia faapea foi le susuga ia Isaako Lafaele, malo faafetai tele lava i le faatasi mai. Monica Yandel, talofa, faapea foi le faafeiloai ia Kaifofo Alesana, ia ma Isamaeli Salevi, talofa lava, malo le soifua manuia, faafetai tele lava i lo outou faatasi mai. Vaiaso na tea atu nei, ioe, faamanatuina pea e le Ekalesia EFKS, ioe. E le gata la o le EFKS i Sisifo, ia ae faapena foi le EFKS e le EFKS i Sasae. Lona uiga o le Ekalesia lava lea e pei ona i ai i le amataga o le taunuu atu i Samoa sa uluai faaigoaina o le Lamosa. Ia ona mavaevae loa lea ona itutino e pei ona i ai i lenei vaitau, ia ua sasae ia Amerika Samoa i Tutuila ma Manua o le EFKS, lona uiga Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa. Ia o lo o faapena foi le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, ia ma Amerika nei foi. So o se itulagi lava, so o se atunuu o le lalolagi, Ausetalia, Niu Sila, o i ai ia i latou o lo o tapuai pea i le Atua i le Ekalesia Lamosa e ui ina ua eseese ona itutino ma o latou igoa i lenei vaitau, ae tumau pea lo latou agaga e faamanatuina ai pea le tausaga, le taimi ma le aso, le masina, na uluai toai taunuu atu ai le talalelei a Iesu Keriso ma le upu soifua i lo tatou Atua i laufanua o lo tatou atunuu. Ioe. Pei la ona i ai i le vaiaso na tea atu nei, sa faamanatu e falesa eseese ma ekalesia eseese, ia o le lio la lea. O le aso sa foi la na tea atu nei, sa ea lea na tea atu nei po o na tua atu ea. Ia sa feagai ai foi nisi ekalesia ma latou lotu tamaiti. Ioe. E pei o tulaga na sa feagai ai ma Ekalesia Samoa i lenei itulagi. Ou te le iloa i Ausetalia ma Samoa ma Niu Sila, ia pe sa faapena foi. Ae i nisi lava la malumalu ma nisi o ekalesia o le ekalesia o le AOG, ia sa feagai ma latou lotu tamaiti ia i le vaiaso atu i tua. A o lumanai ai le aso Sa muamua o Setema, ia e pei la ona talatalanoa atu ai faapena i le faamanatuina o le aso Sa o le Talalelei. Ae o le aso Sa tonu lava foi lea na tatala aloa'iaina ai ia polokalame o le teuila a lo tatou atunuu i Samoa. Ia pei ona o loo tumutumu ai pea la lo tatou atunuu, e le gata o tagata eseese mai itulagi eseese o le lalolagi, turisi tafafao atu, auā e pei e faapena. O i latou lava, aemaise o le aganuu ia a ia tagata, ua le faapitoa foi na o tagata papae. Aua peiseai o le aganuu lea a tagata papae ua adopt e so o se atunuu lava, aemaise i latou pei ua soifua faapapalagi, e pei ua fai lava a latou fuafuaga ua faataatia le schedule mai lava ia Ianuari e tau lava ia Tesema. Ia ona toe faafou foi o lea o le latou kalena ia latou mea e fai ia mo le isi tausaga. E pei ua faapena. I latou la ia ua o latou silafia lelei le taimi o le taumafanafana e agai ai i ni tafaoga ma vacation, e pei la e saili itulagi ai, po o fea ni itulagi e ono spend ai le latou 2 vaiaso pe o le sili atu foi e tafafao ai. O faapena la i lenei tausaga ma lenei vaitau, ia, ia i latou tagata maimoa atu i lo tatou atunuu, o latou silafia polokalame fai o lo tatou atunuu i lenei vaitau, ia aemaise o le faamanatuina o le teuila. Ia, na ou faalogologo la ma ou matamata mai i le faigalotu foi sa tatala i la, tatala aloaiaina ai polokalame o le teuila i lenei tausaga. Matagofie foi le feau o le talalelei sa laugaina e le susuga i le faiaoga o le Kolisi Faafaifeau i Malua, ia e tainane foi pesega o le faigalotu. Ia ona alo loa lea i pesepesega a aufaipese lautogia e fa. Ioe. Matagofie tapenaga a aufaipese. Ae a faapea e toe tomanatu se isi i le pese a le EFKS sa avea ai le Ekalesia EFKS mai Tanugamanono ma sui o lea Ekalesia i le lautelega ma le mafola a'i o Ekalesia EFKS eseese i le atunuu. Ia, sa pese mai ai le aufaipese toatele lena, ia, si a matou Ekalesia EFKS mai si o matou nuu i Tanugamanono. Pese o le talalelei, pese o le faiga taulaga, matagofie tapenaga. Ia, ae ese la le matagofie ua atili ai le matagofie o siufofoga o le aufaipese, ia, i le ono mea o le fuataimi a le aufaipese. Sorry a se mea i si ou tei lea sa ua galo ia te au lou igoa tamaitai. Ia, a o lea ou te manatua le igoa o si ou tei na, le ono mea o lau kama o Kavika i le taimiga o le pese. Ae atonu o le a ou manatua lou igoa faatamaitai i se taimi. Ia, ae afai o e faafogafoga, fai ma faamanatu mai. Ae faafetai, faafetai mo ia tapenaga. Pei la ona vaai atu i ai i lenei vaiaso o le talalelei. Ioe, e pei e ao faatasi ai ma faiga taulaga a le Ekalesia o le taulaga mo le talalelei. Ia ona ave loa lea i ofisa o Ekalesia latou te lufilufiina ia mea tonu lava e agai i ai ia tupe. Ae pei o le faamanatu mai o le agaga faitaulaga, e le gata o lo tatou Alii o Keriso, a o le faiga taulaga foi a i latou na momolia atua le talalelei i o tatou laufanua. Le faiga taulaga i le Atua e ala i o latou ola ma o latou soifua. Ua o latou le faapelepeleina ai ona o le usitaia o le fetalaiga a lo tatou Atua na tuu i augatama, i uluai tama o le Ekalesia, o atu e fai nuu uma lava ma soo. Matagofie ia o le feau o lenei vaiaso atoa. Ia o tatou faatalaleleina uma mea tatou te manatu i ai, mea tatou te fetagofi ma o tatou gaioi ma galulue i ai. Ia, e oo foi la i taualumaga e ui lava ona o mea faaletino, ae a o tatou manatu ane lava i ai, e pei ua avea le faatino i tu ma aga a le aganuu o le tatou atunuu. E le gata o taleni eseese ma faiva eseese, a o lau faiga taulaga lava lena e ala i lou malosi, e te le aoga lelei ai i se feau a lou aiga, ae tuu i alu, tu i le malosi lea ona o le siva auā le tauvaga siva lea e fai nei. Alu tupe i le suiga ma lavalava o taugata o teine lalelei e tausaili ai nei se lalelei o lo tatou atunuu. Ae a o tatou o ae o ifo loloto lava e suesue mea ia, aisea ua o tatou faamaumauina ai? Ona o lenei vaiaso ua faapitoa o le teuila, se i o tatou saili ai tamaoaiga o le Atua, auā o le feau lea o le teuila. O le isi lea agaga na fai ai le teuila, e tatou se saili manuia ai manuia o le Atua i tagata o le lalolagi i fafo, ina ia o atu le tatou atunuu e sasaa atu ona manuia. O oe la lea e te numia nei i totonu o polokalame a le teuila i so o se itu lava, so o se matafaioi o lo o e aafia ai, o lau faiga taulaga lava lena. Alu lou malosi, alu ou taimi e tauleai Ia, ona o le faamatagofieina o polokalame ma le faamatagofieina o lo tatou atunuu o Samoa, ina ia faatosina atu ai ma fiafia atu ai tagata ese, e o atu le tatou atunuu e sasaa atu le tamaoaiga o le Atua, e ola ai outou o lo o i Samoa, ola ai o tatou tagata. Tainane foi, ia e tagolima i ai ia le faigamalo, auā le lufilufiina ma le faasoa lima lelei o meaalofa ia a le Atua auā le soifua manuia o tatou tagata. Pei e ave faatasi lava le feau o le talalelei i la le agaga, i le itu faaleagaga, ia ma le itu faaletino i lenei vaitau. Ioe, ina ne i te i lava ua lilifa i tatou i tapenaga ma tulaga uma o lo o i ai auaunaga eseese i le teuila, o na o mea o le tino. Ae a loloto lava la tatou faauigaina ma le tatou mafaufau loloto i ai, o le faiga taulaga lena. O si fomai, o si leoleo, e ui lava ai o fai lelei mea a leoleo. Ia ae tainane foi o nisi Matagaluega a le Malo, aemaise lava i latou o lo o aafia i le Matagaluega o le Turisi. O i latou sa o lo o faamasinoina tauvaga eseese, ia o au faafiafia eseese, o faleaiga, o le aukuka, ia o tulaga uma, o osiga taulaga uma mea ia. Ia le gata foi lea, o le tagata tafao atu, o lana foi lea osiga taulaga. Foai tupe na avatu e le Atua e ala i lona tautiga i ana feau ma galuega i le tausaga atoa na faaputu ai. Malie lona loto, o ia ma le ava ma le fanau, po o ai lava, ia, a ia manuia ai isi tagata e ala i au sailiga manuia. Ia atonu o se vaai lena faale-mafaufau i ai uiga o lenei vaiaso. Lea la tatou te talatalanoa faapena, ia, ae tatou te manatu ai ma o tatou mafaufau agai i mea o lo o feagai ma i tatou i lenei vaitau. Faafeiloai atu i le faatasi mai o Olioli i le Alii, ia, malo Olioli i le Alii. Faafetai tele lava i le faatasi mai, e le gata i lea o Poi ma Timu, faafeiloai foi i le faatasi mai o le susuga ia Daryl Amoa, ia, o lea foi e mafuta mai afioga ia Galumalemana ma paia o le aiga, talofa lava uso, malo le soifua manuia, alofa tele atu. Ia faapea foi le tamaitai ia Fuarosa Muliau Masalii, mafuta mai Melepone i Ausetalia. E faafeiloai foi ia Elisapeta Winter o lo o faatasi mai, malo lava le soifua, faapea foi ia Fasavalu Suamili Fasavalu, talofa talofa lava, mafuta mai Aukilani i Niu Sila. Ia malo le soifua manuia ia te outou uma lava i lo outou faatasi mai. O lea ua toe 17 minute ona ta lea o le itula e 6. Ia, avatu foi se isi pese lea aua la outou faafofogaaga. Usi mai le faafofoga. Ua Ia, o lea ua fai mai le taimi ua toe 13 minute ona ta lea o le itula e 6, matau atu o lo o mafuta mai le susuga o Siampini o Siampini, le uso ia Fata Koroseta Too. Malo le soifua manuia Champ. Ioe, ia, tonu o lea ua e talanoa mai i taimi o le malosi. Ia, ona fai loa lea o upu a nai toeaiina i la aso a Fata, e le malosi e ua alu aku. Ua na ona toe mafaufau i ai i nei aso, ia, a ua leaga le tino o le taavale. Ae faafetai, faafetai o lena foi e maualuga le aoina o le masina i le soifua uso, vaeane a le paia o le suafa. Ae agalelei le Atua i faiva ma tiute o lo o lavasi i ai Susuga Tuisamau, alofa tele atu. Ia, e faapea foi ona faafeiloai atu ia Calvin Etimani, Alito Opata, Orally Seve, talofa lava, malo le soifua manuia. E le masino le faafiafia loto o tala aave mai i lo tatou atunuu i lenei vaitau. E fai o le lolofi atu o i latou e ala i polokalame o le teuila ma le fia auai i le faamanatuina o le 33 tausaga o le teuila i lenei tausaga. Ia, ae o lo o tumutumu foi lo tatou atunuu i fonotaga e pei ona i ai, aemaise o nisi vaega e pei ona tatala aloaia i nei aso. Tele aumalaga o lo o i lo tatou atunuu, pei ona molimauina i tala aave mai, faatumulia faletalimalo e oo i motels, tau le maua ni taavale rentals. Ia, o lona uiga, e talanoa la le tatou polokalame ona o tamaoaiga o le Atua o le a, o lea ua lufilufi e o tatou tagata o le a i se taimi, ona o tatou manino lea i le tuufaatasiga o nei meaalofa e ala i tupe e maua e lo tatou atunuu i lenei vaitau. Ia, lea foi faatoa maea atu le World Sprint, tuugavaa foi e vaaalo, pei ona tumutumu ai foi lena masina na se i mavae atu nei. A manatu la i ai i le faasolo maiga o lenei tausaga, o le a uma le tausaga e e matautia le agalelei ma le alofa o le Atua iā Samoa. Ioe, ina ne i te i la ua mamafi se tala agai i le vaai faalemafaufau i le alofa o le Atua ina ua i ai le fesuiaiga o le faigamalo i lenei vaitau. Aua e moni lava sa tumutumu ia polokalame o le teuila i taimi ua mavae. A se malo Seta. Malo faafetai. Ae peiseai e le i faapea. E seivagana ua oo i se vaitau o lea e faatino ai lea polokalame, ia ona faatoa tumutumu lea o le atunuu. Ae pei e matau atu e mai lava i le amataga o le tausaga. E tuuaia nai masina amata e 2, a o le faasolo mai la i le 3, 4, sau lava i fonotaga sosoo a Ekalesia ma mea e fai, e matautia. O isi foi la vaega e pei ona e ui lava la ina leai se taualuga o ma e o polokalame lava ia o le teuila i lea tausaga ma lea tausaga talu ona amata mai e taualuga lava i le sailiga ona o se tamaitai lalelei. Ia ae e pei e fai mea vaai lava agai i faigamea o le tai, tuuga fautasi, tuuga vaa. E ui lava la ina ua le mafai ona faatino i lenei taimi ona o le saasaa ma le puupuu o le taimi mo tapenaga auvaa, talu ona mavae atu le faamanatuina o le 61 tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa ia Iuni na se i mavae atu nei. Ia, mai lava la i lenei i lena taimi agai ia, e na o le 2 masina ia o le a toe tapena atu ai auvaa. Ae o le mau, e laiti lava nai vaa na uma ane le tuuga lena ia Iuni, o lo o foliga e lelei. Ioe. Ia, o tulaga foi e pei ona i ai le toe faaleleia o vaa ia Iuni na mafai ai ona manaia ma matagofie le tuuga i lena taimi. Ia, ae ou te manatua ai le fetalaiga foi lea a Iesu. E le mafai ona e fonoina le ie, le masae o le ie tuai i le ie fou. Aisea? Leaga e iu lava ina toe masae le ie tuai, ae taatia mai lava le ie fono o le ie fou, o la e malosi. E le mafai foi ona e utuina le uaina tuai i le fagupau fou. O aoaoga la na a Iesu e faamanatu mai ai i tatou. Tusa lava pe 10,000 le tupe lea na ave i afioaga ma nuu o lo o i ai a latou fautasi, 10,000 na faameaalofa atu e le Malo e toe fai faalelei ai ma lipea lelei ma remodel lelei ia vaa. Ia, o le mea moni ia, o vaa ua leva ona taooto ua le toe faaaogaina. O le mau foi ma le talitonuga pito i sili ona atamai, so o se mea lava e umi e le toe faaaogaina, e vave ona oo i ai le pala. Tusa la pe tetele ia tupe na ave e toe faafou ai ma toe faalelei, a o le mea moni ia, e leai e au lava i le leaga. Lea la ua tino mai. Ua le mafai ai ona fai se tuugavaa o le teuila o lenei tausaga, ona ua toe faaletonu le tele o sa. A o se tasi la o taaloga faaleaganuu, e ui lava e le o se taaloga na foafoa ane i le atamai faa-Samoa ma uiga faa-Samoa sa fafau ai. Ae ina ua faatinoina e o tatou tagata, o i ina la ua avea ai ma meatotino lava a Samoa. E le gata la ua fai i ai upu ma muagagana i le taaloga, ia, ona o le tulaga lena, ua avea lava o le taaloga faaleaganuu. Ua ma sii solo ai paia o afioaga i isi afioaga. E pei o isi o le isi lea taaloga na mafua ai ona poto le laulaufaiva o le isi taulealea. Aisea? Ina ua avea ma taaloga faaleaganuu. Taaloga lea o le kilikiti. Taaloga lena matuai tapea e le toeaina lele ua nofonofo nei ua le malolo le laulaufaiva ina ua faatea mai ma le Palemene. Toeaina lena na taumafai e tape foi lea tulaga faa-Samoa. Atonu pe tau faamoi ai e lou manatu e taumatega ia i ai e ui lava ina pei e le talitonuina. Ae pei o isi ia uiga e tau tatai ai i ai se lagona faapena. O lo o tau sailia ai se kopuaga o lenei toeaina faatea. Afai la e le fiafia i uiga ia o mea faa-Samoa, ia atonu pe tau faasaoina ai foi la ia talitonuga ia. Ae se mamanu lava toe lalaga i luga se taaloga lea o le kirikiti. Ou te faafetai ai ia au i nei tamalii ma nei tulatoa o le motu tele i Salafai. Matuai to lou pulou, afai o faafogafoga mai, matuai to lava lou pulou ma ou faafetaia le tofa ma le faautaga ae. Na toe lalaga ai outou finagalo e toe atiae le taaloga a le atunuu. Ioe. E pei lava ona fai atu i le taimi ua mavae. E ui ina o le taaloga, fai mai le faamatalaga o le taaloga na amatamea ai misionare. Taaloga lea o le kirikiti. Aua e i ai lava tatou taaloga faa-Samoa moni lava sa i ai. Ae ina ua faataitai e misionare le taaloga lea, a tilotilo atu ia, e leai e fai lava si manaia. Lea la ua avea ma taaloga moni lava a le atunuu. E pei ona ou tautalai i le taimi ua mavae, ua fesiiai ai paia ma mamalu o nuu e ala i faigasoo. Ioe. Ia, ona nimo atu loa lea ina ua tape e Tuilaepa, aua o le mea moni lava na tape. E le i toe faatinoina i le taimi na manatu ai lea tamaloa faatea e aua ne i toe maumauina se taimi e fai ai ni taaloga. A liliu i se isi itu i lona manatu, kirikiti palagi, ia e moni lava, maua ai le tupe. A o malosi la le foafoaga mai o lea kirikiti palagi e oo mai i le soo. Fua la i lona finagalo na ala ai ona tape le kirikiti Samoa. E taatia ia paupau a lea toeaina vaeane lo outou paia. Le toe amanaia ni ona lagona ua lagona faatea. Ua tatou toe ano i ai. Ae ou te faafetaia lava e au ia ia le tofa ae ma le faautautaga fetuutuunai a alii o le liki kirikiti i le motu tele i Salafai, ina ua toe ae ane se lagona e toe fafatu mai ma toe faaemo mai ia le taaloga a le atunuu. Aua o le mea moni lava i le molimauina i le matamata mamao atu i le suega siamupini lea na uma atu nei, a ua sola le taaloga. Ioe. Ua matua sola. Faafetai a ua vave ona toe lalaga. Faafetai ua vave ona toe lalaga. Te le iloa Fata pe na e maimoaina ni taaloga, ia aua o oe foi o le isi tagata koa foi o le tatou au i le lupe o le soaga i le afioaga o Magiagi i lena vaitau. Ioe, o le tatou au lena e ogaga e le tipoki kofe a le faifeau i le taeao e le i amata ai se taaloga. O le tulaga e mafua ai lau tala, ou te faafetaia ai ina ua vave ona toe lalaga i le matamata atu i ai. Ua i ai lava vaega o le taaloga ua sola. Ua i ai lava vaega o le taaloga ua sola i le ma le vaai mamao atu. E tasi lava le taaloga na ou maua ua na o le suega siamupini lea na mavae atu nei i le va o au malolosi mai lava i aso ua mavae. Ioe. I le motu tele i Salafai. Le au tautaua a le tanifo o le vao mai Sili. O le isi lea au faigata i ona po ua mavae. Ae faafetai o lea e oo mai i aso nei o lo o tumau pea le malosi. Faauta foi laia. O lea na oo a i luga o le suega siamupini. Faatasi ai la ma le laulelei o Amoa. E le faigofie ia au. Aemaise lava au ia a le itu o Tane. Amata atu ai i le lupe siliva, Amoa i Sasae, ua ou le manatua nei le igoa o le nuu lena e i ai le au lena o le Amoa i Sasae. Faatasi ai la ma le laulelei o Amoa. E le o le mea moni lava e le faigofie ia au. Ioe. Ae i le matamata atu la i le taaloga lea na se i mavae atu nei, o i ina na ou matauina ai, talofa e, se mamagua e sola o le taaloga. Faamalulu atu ai i le paia o au e lua, na suea le siamupini. O se talanoa a le saafi a le faioa, po o le kalame o le siufofoga o le taeao fou. E le faitioina lo outou gapatia, o le a ou le gagana i se itu faapea. Lo outou gapatia ma lo outou faiva faatausala e ala i le sailiga o le siamupini o kirikiti i le motu tele o Salafai ma le polokalame o le Teuila i lenei tausaga. E leai. Ae o le a agai sao lau talanoa i ni tulaga e tou te e lafo atu ai se fautua ma ni upu faufautua a le polokalame e toe fatufatuai ai la outou taalo i le lumanai. Ioe. O tulaga na ou matauina ma ou tilotilo i ai, o le a ala faapena atu ai se manatu e tagatagai atu ai outou ia e faia au ma aoa au. Ia, e toe tapue atili ai le taaloga mo le lumanai, aua o lea ua toe lalaga. Le foi la ua tuu atu le fesoesoani tele ma le tauau mafola a le afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva e avea ma faatamā o le kirikiti Samoa i Salafai ma Tumua. Atonu o le a lelei ona toe tapue ma toe faafoi ai le taaloga i lona matagofie i taimi ua mavae. O le mea moni lava i lau matau i le taaloga lea na mavae atu nei, o le au sa tatau ona siamupini, o le tanifa o le vao mai Sili. Ioe. O le uiga o lau tala, i lau lava matamata faatagata o le taaloga. E ui ina o lou lava tulaga sa ou i ai i le taaloga, o le tusi ai. A ou alu atu la ua muamua ona saofai se isi ma sana pepa ma sana api, ma sana peni, ia ona ou me'i ane loa lea i le tulaga o le tufi polo mai tua. Ioe. Ia, ae saka lelei lava le faatinoga o ka tulaga na e lua, tusi ai ma le taepolo mamao mai tua. A o lau la matau faatagata, taalo i le taaloga, 101 ai na tuli, o le matua tele ma anoanoai ia ai. Sa le tatau ona maua. Ioe. Sa le tatau ona maua. O le tulaga foi a o i le polo ia le laulelei o Amoa, ae pate le tanifa o le vao. Na i ai lou manatu e le oo ni ai i se 100. O le leva ia o na 11 pe. O le matua umi o le taimi o 11 pe. O lau la matau i ai, sa tatau lava ona i ai se fetuutuunai. Tatau ona i ai se fetuutuunai a ua taia faatea. Tatau ona i ai se fetuutuunai i ina. Na alu atu loa lea ua faafetai ua maua nai isi pe. Ae taitasitasi pe, ae ova ma le tai 10 ai e maua ai i le tulaga lena. I lau la matau faatagata taalu, sa le tatau ona oo ai i le 10 i le 100. Ae ina ua oo ai i le 100 ua fai le iugafono a le Komiti po o le a lava le tulaga i ai ae aulia loa ma oo ai i le 100, tuli loa. Pe toe fia pe, o le tulaga lava lena i ai. Faafetai ua tausiusi i iugafono. Ioe, faafetai ua... Ae leaga e moni foi le finau mai o le kapiteni a le Laulelei o Amoa, toe lua pe, a pe a faamalolosi e faauma. Ae o le Tulafono lava o le Tulafono. Faafetai i Samaili, lea ua tau mai o Saasaai, o le au o Saasaai le Amoa i Sasae. Mo tulaga la na i lata tilotilo i ai. O le mea moni ia, o tulaga o le taaloga i lau vaai, ua pei e faigata i tea fou a tupulaga fou o le taaloga i nei aso. Ou te le i vaai lava o se tea i le laina tā ma le tafue. Ioe. Te le i vaai lava o... E i ai tagata tātāliaga na ou tilotilo i ai. A o le isi lena e ituaiga tā e pe i le sumu. Tagata e tātaliaga. A o le ituaiga sumu foi la lele e tau o le sumu vailima. Faigata ia i le tagata e tā fuli taliaga ona tā le ituaiga sumu lena. A o pauga na ou te le i vaai ai i le suega siampini lena uma nei. Sumu vailima, o le tafue, o le laina tā. Ioe. O le itu la lea ou te faafetaia ai le toe lalaga mai. Auā o lea ua tatou matamata atu i le uluai taimi ua toe faatino ai le liki lea, lea ua i ai lava mea o le taaloga ua tafea, ua amata lava ona mou atu. Sumu vailima, e faatatau tonu lava lau lafoga o le polo i le va o lima o le tagata tā ma le tagata faate, ma le tino o le tagata tā. Ae fuafua foi la lau lafoga o le sumu lena i le uuga o le pake a le tagata o la e tā. Faigata tele ona e vaaia se tagata tā taliaga ae felafoai. Tā felafoai. Ioe. Leaga foi e faigata i le felafoaiga o lima. Ina ne i masui ai le itu o le tino ia pe afaina ai le tauau. E pei ina ne i umiumi lau talanoa i le tulaga lea, ia ae e pei o nai motugaafa lena a le siufofoga o le taeao fou, pe afai o faafofoga mai i latou ia ua toe lalagaina ia le taaloga lea a le atunuu. Tolu na o pauga ta te le i vaai au. Ia ai faapea ona o le malae fai si umi, e faigata foi i alii tea. O lo o pito i luma le alii ala. Ia, a o le mea moni lava, se le talanoa se isi ma le sapo. Ioe. O isi tulaga e, ia ai ona pei ua vaai le tuaa i le lauiti o le malae. O laka la vaai i le kalaga o le tuaa, a sole, tai toaono, tai toafitu i tua o Olo, po o le ova foi. Ia ona gaogao i i loa lea o le ogatotonu o le malae. E pei e i ai le agaga lena, ia e oo foi lava i, e le, e le, e le misi ai se au lea tulaga. So o se tagata fou lava, e taumafai lava le kapeteni o le au e avatu i totonu. A o laka matau i ai i aso nei, a sorry, o tama fou na e ta momoe ae i tua e faapea e fia polo mamao mai foi ngale i tua. O le talaga ia o le tuaa, Afai o le taaloga e tai 20 i le au, e tai 5 i le tu. Ioe. Tai 5 i le tu. Ae le faapea la o le a tumau ai lava la i le 5 lena i taimi uma o le taaloga. Leai. A ta le itu lea, ta momoe mai le toatolu o le isi itu lea i le itu taumatau o le malae agai i le, ia ona o atu lea o le isi lea e laasia luga o le malae, ona o atu lea tauloto. Ae faifai i tua ia. Ioe. O tua o le olo, o le mulumu, o le see, ia ma le see mamao. E tolu lena. O le itu tauagavale, e i ai le see vae. O le itu taumatau, e i ai le see ulu. Tulaga na. A kolokolo le tagata lea e mulumu, e mulumu le polo, me'i me'i laitiiti mai i luma le talisee. E faapena foi i le see mamao. E pei o nai tulaga na e lata matamata atu. Ae o le tulaga lena na i ai le soiga siamupini. Tule i le laulelei o Amoa, ai e 101 o le tanifa o le vao, ia, na maua ai. Ona toe tā loa lea o ai faasili. O ai mamā. Ia maua le 27 ai, uma pe o le laulelei. Ia ona toe tuli loa lea e tagata e toalua ia e laitata o le. Ia lena e maua. A o lata lena faitau mamao atu i le tapuaiga o le taaloga ma le suega siamupini a le Liki le Kiti a Sisifo, ia e tauala mai i le Liki a Salafai i le taimi o le faafiafiaga o le Teuila 2023. Ia o tulaga na e lata matau atu. Sa le tauga oo ni ai i se 100. Afai foi ua oo, sa le tatau ona maua. Ia e faafetai i le taaloga matagofie, malo le taalo faatausala, malo le taalo faatamatane, ia ua iu manuia, ia e aunoa lava ma ni fevesiaiga ma ni tulaga le taua loa na se manu e oo i ai. Ia leaga o le taaloga e fitifiti, ae malo le taaalo. Te lagona, ia o le a toe lalaga i luga le taaloga, ia o le a toe sili atu ona lelei, ia i le toe faamanatu pea ma toe faamanatu pea, ia ona toe oo lava lea o si a tatou taaloga e pei ona i ai. Ia, lelei aua matou i nei, ioe. O le isi lava la, o lo o tumau lava, o lo o i ai lava nai pate na ta te tilotilo atu na e faaulu tuialaisa lava. Ae pei lava ona ou tautala i nisi foi o polokalame talu ai, e leai e pei e inosia i le vaai se isi e alu atu ma se pake laukele i se malae i se aso. E faaigoa o le tuialaisa. Leaga foi e lautele loa faapena, e ala ona inosia ma le fia talia i se taaloga, leaga e iloa ai se tagata taalo leaga. E iloa ai le tagata taalo leaga i lena ituaiga pate. Ioe. Ia, o le uso ia Pili o lo o faatasi mai, malo Pio, talofa e. Ia, Sini Ausetalia o lo o e i ai. Faafetai tele lava. Ia ua aoga foi nei auaunaga ua tatou toe feiloai ai. Talofa ai le uso. E alofa tele atu. Manuia fuafuaga o le taulalata i le weekend ia te outou. Ioe. Ia, e ui ai ina tatou taape solo i le lalolagi, ia ae tatou te manatua pea si o tatou nuu, ia no tatou tama meamea mai ai ma o tatou faaletonuga ai i la aso. Ae alofa tele atu lau Susuga Mulipola. Faafetai o lea ua maua atu e suafa. Ia, faatasi ai ma le faafeiloai ia Malele Ulugaono, Jacinta Sela, Lotu Fou Seeti, Gau Menu Salu po o Salu. Ia, faafetai, faafetai tele lava i lo outou faatasi mai. 15 minute tea nei le itula e 6, manatua foi, aso tofi taitasi uma le tatou uo masani, le susuga ia Leiataua, Manufui Nielsen Peterson, ia e tusa ai o nisi foi o mataupu o le a oo i ai lenei aso. Ia ae faafetai. Usi mai le faafofoga, pese lenei o le a taina atu mo ou tau. Faafiafiaga au peso i fifiloi molimoli atu pea i maota ma laoa. Ia ae tainane foi o vaega eseese o lo o outou maua mai ai le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Ia aua lava foi le faanofogofieina o outou finagalo i le feagai ai foi ma tiute ma faiva o lenei aso. O lea ua 23 minute e tea ai nei le itula e 6. Maua atu le vaai faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo i le uso ia Otto Vaigafa. Ia, e pei o le mafuta mai Niu Sila. Faamalulu atu, brother, ua le maua atu pa ua e suafa matai. Ioe. Ia, ae atonu o lo e maua mai nai mataupu amata foi o lo o tomua ai le auaunaga ma le polokalame o le saafi o le faioa i lenei aso. Ia o mea e toe taulagalaga mai luga o a tatou measina, aua o le isi lea taaloga, o taaloga uma a le atunuu e taua o measina. Pei ona talatalanoa atu ai lea foi faagatama a le atunuu, le kirikiti Samoa. Ia ae mo le uso ia Otto, ioe, o le isi lea faatea matautia a le au o le mafoa po o le tifiga mai le afioaga o Vailele. Si a matou au o. Ia faafetai tele a tolu ka e tusa ai foi o le molimoliina maiga o alofaaga o le uso, alofa tele atu foi i ai. Ailoga o koe mafai ona kilikiki e le kama. Ioe. Faapea foi ona faafeiloai ia Chris Ausage, Tuna Valolo, Vaiolo, Jacinta Sela, talofa lava, ia o Gau Menu Salu, o lo o mafuta mai pea. Ia, lena, le au lena le a mo i sasae. Ia, o lea ua suafa ia Ui. Ia, faafetai. Kilieta Faavi, malo lava, faapea foi Laumua Tasitoa. Ioe. Te manatua le ma feiloaiga mulimuli lava ma susuga ia Ui Otto Vaigafa. Taimi lena ua leai se matou au i Vailele, tifiga Vailele. Ia ona taape loa lea o, e pei o isi nai alii o le matou au i tifiga na aami mai e le uila emo a Saluafata e aofia ai la ma le uso ia Otto. Otto, malie e pei e lelei ai lau talanoa le tau atu foi o si ou igoa taulealea, ioe, e mafaga ai le mafutaga. Ia, ae aami mai matou e le au a ta i le tai a fale Tagaloa i Savaii. Le lei kilikiki la lena o le 82 sa matou sue siamupini ai ma le au lea a le Uilaemo. Sue siamupini ai le ta i le tai mai fale Tagaloa i Safune i Savaii. Ia ma le au o le Uilaemo. Ia na faatoa malolo ai foi le ta i le tai i lena taaloga mataina. O le mea moni, o ka kamoe kamoe kuaa, ua ka le iloa po o fea ka alu i ai ua pito i luma tagata ae mamao i tua mea e pauu ai polo i le tumu anoanoai o tagata o lena suega siamupini i lena tausaga. Tausaga tonu lava lena semanu e faaiu puta le liki kirikiti, 82. Ina ua tupu le faalavelave i le taaloga a le Toaula mai Satupaitea, ia ma le au a ou le manatua le au na taaalo ma le agaga sasa ai e tama o le au a le Toaula. Ia, e pei ua foi i tua le talanoa i ia tulaga e pei o le taimi na mulimuli o le feiloaiga ma le susuga ia Otto. Ae o le liki tonu lava lena na maliu ai si alii lena o le afioaga o Vaiala. O ia sa faamasino, ia, ae o tulaga o feeseeseaiga i faaiuga a le faamasino ma alii taaalo. Ia, pili mamao, taaalo i le au vaalele o le sami. Hello, somebody, talofa e. Ia. Ioe, e pei o tulaga na sa tutupu le o tagata foi o tagata o le taaloga o le lakapi. Susuga ia Ailao, o i ina na maliu ai le susuga ia Ailao le Avasa, ona o tulaga o le liki kirikiti lena. O le le malilie lava o alii o le au o le Toaula, ia, talu ai lo latou naunau malo, ia, a o lo o tulaga lelei lava faaiuga a le alii faamasino latou ia, ia, ae pei o ua faaosofia e le agaga o le tiapolo ia i latou foi na faatinoina, ia, na semanu e faaiu puka ai le liki lena o le 82. Ia, ae na alualu lava, ia, ua toe foia lava ma fofo alamea, ia, na mafua ai ona toe oo i le taunuuga, ia, ma faaiu ai loa le suega siamupini lena, ia, sa ma taaalo uma ai ma si alii o Otto, sau ia i le uila emo, ia, a o taalo mai i le tā i le tai i Faletagaloa i Safune i Savaii. Ia, lelei faafetai. Ae o tulaga na, e pei o lea ua maea atu la lea vaega o tauaofiaga, o le tulaga foi e matagofie ai. A vaai i taimi ua mavae, e tele lava ina fai i le motu i Tumua ia polokalame uma o le teuila, taaloga, o faiga siva, o a igoa mea, ia, e faatasi ai la ma taaloga. E i ai foi la ma le taaloga lea o le kirikiti. Sa tele ina faaaoga ai le malae o le afioaga i Lepea ma Vaitagutu. Ae faafetai ua i ai nisi vaega o le polokalame o le teuila i lenei vaitau, ia, ua faatino i le motu tele i Salafai e pei ona i ai la le liki kirikiti lena i le itupa o alii, ia, na faaiuina i le aso ananafi. Ioe. Nisi polokalame e pei ona i ai, ia, tonu o tulaga e pei ona o le a avatu ai se tala a le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame o le saafi o le faioa. E le ala atu i se agaga foi lea ina ne i fuli manatu foi i tofa ma faautautaga o le atunuu e ala atu i se agaga faitio. Ae pei ua ou taumafai e ala atu i se auala foi lea e lui ai ia e foi e fai mea. Lui ai aua le savaliga i le lumanai. Aua o lea e feleleai u taafale. Atonu foi e le o se itu o se u taafale, a o ni lipoti foi lea e le mailoa po o gafea tonu e sau ai, ia ae o iloa foi ituaiga lipoti faapea e i ai lava le taimi e tonu ma sao ai. A le e tau matemate ai pe moni fafatala ua maua mamao atu ai matou i lenei itulagi e faapea o lo o tau i ai ni nai tulaga foi lea e toe fetuunai ai muniao i tofa a komiti ma taitai o le Malo, ia pe toe ono faatino i le lumanai ia le teuila, polokalame o le teuila. Ia ua na o ni nai vaega e le o matuai vaai lelei atu i se manino o fea o taoto ai le moni ma le le moni. Ae pei o se tulaga ua ou manatu au ia ou te oo mai e momoli atu auā le faafofogaaga. E le gata foi i latou o lo o tapenapena e fai se aukirikiti i lea tausaga. Ia, a o nisi foi o vaega o le a oo i ai le talanoa a le tatou polokalame, e le momoliina atu i se agaga faitio, ina ne i pea mai nisi, kua faitio tele lea polokalame mai Amerika. Ae o se motugaafa ma se vaega e lafo faaaufala atu i outou finagalo, tuu i tafatafa. Atonu e alu alu lava faapea, a se e moni lava le pisapisa mai a si toeaina la i Amerika. Ia. Lea la ua maea ona ou talatalanoa atu i le tulaga o le toe faatinoina o le taaloga kirikiti ua autausaga o taumafai le toeaina faatea lele ma le Palemene lele le malolo lona laulaufaiva vaeane le atunuu ma le faafofoga mai. Leva ona taumafai le tamaloa lea tape. Ona e le lelei lava se au kirikiti a lona nuu ia o Lepa i la aso. Na o le o atu soo i liki e fai i Upolu i la ogapo, ia ma sasa pala mai e matou. Atonu po o le tulaga lena e fuā ai ona lagona ma taumafai e tape lea taaloga ua avea ma measina a le atunuu. Ae i le toe lalaga mai la, ia, e pei ona taumafai e momoli atu nai vaega na ou matauina e au ia, e pei e na lape ai le faatinoga, ae toe fatufatuai ai ia lagona mo le lumanai, ina ia taumafai ai le aumatutua o lo o tumau ai pea le lelei o le faatinoina o le taaloga e aoao i tupulaga fou i nei ona po. Le isi vaega lea ua ou manatua, e seasea vaaia se tama ta sasalu i la aso. A o le mea o le ta sasalu lea, e moi lava o la e sau le pate, a o le faatinoga o le sasauga o le pate ma le tutuga o vae, ua leai se eseesega ma se ta sasalu. Pei e mataga i se tama ae ta faapena. Ia. Ae o le isi la vaega na ou matauina i o le itu i faafiafiaga ma pesega. Ou te tautala soo ai lava i inei i ou polokalame. Ua sola le atamai o le taina o kitala, ukulele, pate, ma tulaga faapena. Ua tele lava i le sau i le CD, ia po o pese foi lea e faaaoga e le i luga o le YouTube. A faapea o le a se fuafuaga a le Komiti ma ae toe faaauau ia vaega polokalame o le teuila. E pei e manaia lava le agai i le i tauvaga po o ni faaaliga ae toe foi e faaolaola, aua atonu avea ai le teuila ma faleaoga e toe foi ai le atunuu e laga mea ia. Ona aoga lea ua le gata o le tupe mo le Malo, tupe mo le aufaipisinisi, a o le iloa ma le silafia. Atonu o le a toe fuli ai i ina le manatu foi lea o tatou o le mea faigofie. Na o le o atu lava sue mai le pese i luga o le YouTube, sau le atoa. o i ina le maua atoa mai ai ma faaupuga ia, leaga o le a le maua atoa ai le feau o le pese. E tatau foi i tagata ia e taina mea ia ona a faataitai le taga la e ta mai e le pese le ina agai loa lea i ai. E le gata la ua leai le mea lena, ua tele lava i pese, na le omai lava sisiva mai. Sau pese i le YouTube. Ioe. Ae o le mea moni lava i le vaai i ai, ua tagatasi uma siva a ausiva. Sa faapea ka ita e folafola mai le ausiva la aumai totonu, ai e ese ni a latou taga o le a fai. E le gata o le faatinoina i taga, actions o siva, a o le feau o le siva la e aumai. O le mauluulu lava ia e tusapau ai taga a tama ma teine. Ioe. A lea pei ua fuli faafalosiau i nei aso. Ioe, e manaia a faapea o se faaaliga faale, o siva faaleaganuu, taamau i ina. Ave sao mea faaleaganuu. O taga o le mauluulu e tutusa pau ai tama ma teine. Ae a alu loa la i faafiafiaga foi faafalosiau, ia ona falosiau loa le faiga o le mea. Ia iloa ona tauave i pito e lua. Excuse me. O le faapea mai Farosa Muliau Maseli, kuu ngā ke uila, auā ngā mimika ai kuikui sailele faapea o ia lava. Ia, pe afai o le a tatou manatu i se tulaga faapena a Farosa, ona leai lava lea o se eseesega o i tatou ma ni tagata foi lea faailoga lanu. Atonu tatou te manatua ai foi sana ia galuega lelei sa fai. Ae mo le vaaiga lautele lava ia, o manuia faasoa mo lo tatou atunuu. Ae le gata i lea, o le a sola ai foi ia le agaga fatufatu malo o tagata. Ina ne i te i foi o tatou ave le faamamafa i i, ae fulitua ai tagata i le faigamalo fou lea ua i ai. Ae ou te lagona lava e au ia, leai afai o i ai se agaga e sui, ae tapena lelei mai ni faamoemoega lelei e afua ai ona sui. Ioe. Ae a manatu loa faapea ona o le lē toe fia faaaogaina ona e faapea ai ai mai sa latou faia, ia, atonu o se itu tulou lava le finagalo, faafetai mo le faasoa. Ia, ae pei e le e eseese ai ia Tutuila ma Ape i finagalo i ina ma i nei. E musu foi e soona oo tele se tala e ina ne i afaina finagalo, ae faafetai mo finagalo, o finagalo tatou te taufai faasoa ai i mo se leleiga. Ae leai se isi o i tatou fuarosa e le o fiafia i le toeaina lenei. Ae tatou onoonosa'i pea i ai. Ae o se tulaga aoaotetele lena o le uiga lelei ia te au o le teuila. E le gata o manuia saati atu ma faasoa mo lo tatou atunuu, ae o atamai foi mo tupulaga lalovaoa o le atunuu e fai mai. E pasi atu ai e le aumatutua agai i tupulaga fou. Ina ia aua ne i i ai se taimi e alu alu a motu, ona toe tau fesilisili foi lea ma sailiili. Ioe, ae faafetai mo le finagalo. Ia, o tulaga na e le matamata atu i ai. O mai le ausiva, o le mauluulu, o le sasa, ia ma sina isi mea faaopoopo e tutusa pau. Na ona eseese o le faatinoga o taga, a o le uiga e tasi la e aumai. Ua leai se au faafiafia foi lele se i mafaufau ane, aemaise lava i latou o le au choreographer, i latou o lo o tapenaina mafaufauga e ao ai faafiafiaga. E i ai lava se isi foi lea se i mafaufau ane, o le isi uiga o le teuila o le faaaliga o tu ma aganuu. Se i aumai ai la sina tala faa-Samoa foi lea e fatu i ai ni mea faapena. Ioe. Ia e talofa ai aua e lona uiga, o le taumafai a o alo ma fanau le i lo latou taumafai e a foi e bright up mai ai lo latou iloa ona sisiva. A o le faasusula mai lena i fafo, ua tagatasi ai. O le uiga o le siva na aumai e lea au faafiafia, toe o atu, o mai le isi au faafiafia, o le mea lava e tasi. Oma atu lena o i tua, o mai, o le mea lava e tasi. Ua tatau ona me'i le faafiafiaga a Samoa i se isi step. Ioe. Ae mo lou lava la talitonuga i ai, ina ia manino se fofolaina mai o ni mau ua filifili e i latou ua lagonaina lea manatu, taoto loa aua le toe faia le teuila. E pei o lo o vaai faanenefu ai lau tilotilo ma lau matamata atu, po o a ni uiga faaletonu o le teuila ua mafua ai ona ae se tofa i o. A o a ni suiga lelei, ia ou te le iloa la le mea lena. Ae mo au lava ia i le taimi lenei, ona ou te le iloa tulaga ua mafua ai ona mapuna mai i luga lea mau. E pei o nai ou na lagona. E le gata o le tamaoaiga o le Atua saati atu ma faasoaina e lo tatou atunuu, a o ni faleaoga lelei foi mo e fatufatumea o lo tatou atunuu. Ae tainane foi ona taaloga, e pei o lea ua toe lalaga mai. Pei o itu na e ta te vaavaai taitai ai. Ia, ae se i iloa atili i le lumanai, pe o le vaiaso, pe toe 2 vaiaso ma puna mai loa ia se tulaga manino o se tofa ma se faautaga ua amata ai ona mafaufauina sona taofiga o le tulaga lea. Ia ona fai foi lea o nisi lagona fou. Ioe, tatou te maua lava le tei pe a o tatou faalogo i se mea. Ae a manino ma malamalama, ia ona sulu ia lea o i tatou i nisi fetu pupula fou o tatou te le mailoa. Ia ona maua lea o le toamalie ma le mafanafana. Ae toe 16 minute ona ta lea o le 7, ta le 7 o le tatou malo masani o Aso Tofi taitasi, ia a e avatu le pese lenei mo outou i lenei taimi. Sipaka o umata wa umalo poto. Tau tau mawhai nei ona pō. Tā te mei a whea tawai tau popo. Eleni, Eleni, a whai whalei sini le manoni. Eleni, Eleni, whakale sini le manoni. Pai talia oe i se whainga e pai ai. Whawhai ai ai. Whaatau aloa se i whai malofa. O le manatu e oe o mātou polonga. A te si'i ma te si'i taitau i le lagi. Ua le iloa e le au agelu a o i ai. Eleni, Eleni. Oli masima whapea mapuaa E le ngata i le taugata e piu saka Tau mawhai na o le au mamafa Ui a tata pea tātou i si a tingi apa Eleni, Eleni A whalai ki whale i sili manogi Eleni, Eleni A kale, sili le manogi Whai tali oe i te whainga e whai ai Whai ai ai. Tonu ua e le o toe mamao foi ae uma ia tauaofiaga tetele o lo o feagai ma lo tatou atunuu, te uila o lenei tausaga. Ae o ni mea taua tatou te vaavaai o tutupu mai ai, o ni mea sili lena ona tauleleia ai se polokalame sa fai. E ui ai la ona o polokalame a le teuila ua feagai ai tonu i lenei tausaga, a o lo o i ai foi ni polokalame taua tau faa agaigai i luma galuega a le faigamalo e pei ona tutupu tonu foi i lenei taimi. E le gata o fonotaga taua mo e le gata o lo tatou atunuu ma lo tatou itulagi, le Vasa Pasefika, ia ae mo le lalolagi atoa foi, e pei ona usuia ai le fono o le SPREP i lo tatou atunuu. A lea foi la na mafiti mai ai i luga, ou te le i maua, te le i maua i o fiu e tausailiili. O lau telefoni foi e fai ma soso i isi taimi. Ae ou te le i maua ai ma ou faalogologo ai i se saunoaga a le Afioga i le Minisita o Aoga ma Aganuu ma Taaloga. Aua e pei e fai lana saunoaga lena e le i pasi le iuga i le toe fetuunaiga o le aiga Kapeneta o le Faigamalo i lenei vaitau. Atonu ina ne i te i ua sese lau faitau, ae pei o lau tau matau atu lena, e saunoa faasilasila le Afioga i le Minisita o Aoga i le tulaga o le faatauaina o le gagana Samoa a lo tatou atunuu. Ia, a o lo o tumau pea ia le ia galuega a le Kapeneta i lona tulaga tuai, 13 Minisita. Ma tuufaatasia la Matagaluega lea i lalo o le vaavaaiga a le Afioga i le Minisita ia Seuula Ioane. E ui foi la ina maua foi i le faalogo ia faitioga foi a nisi auaunaga faaleitio i Ausetalia e tusa ai o le finagalo fofola mai o le Afioga i le Minisita ma le tau faamalamalamaina mai o le tofa ua ae e ala ai ona manatu e faataua le gagana. Ia, a ua faalele foi uiga le migao ma uiga masani o nei tagata ola na fai e le Atua. Ia, ae afai lava ua tuu i ai e le Atua lana faasala e avea ai latou ma faatigā i agaga o tagata soifua, ia, e le pau la lea o le latou aoga. Na o le taufaaleaga lava, taufaaleaga lava. Ma faamapu'e mai la mea leaga, e faagaioi ai foi la mafaufau o i tatou o lo o. Ae taatia ia la ia le le aoga le au taufaaleaga. Ae pei o le uiga o loo tau puepue atu i le faauigaina ma le feau lautele o le faataua o le gagana. E i ai nai vaega e lua o loo ou piki mai ina ai i ina. E le gata o lou lagolagoina o le tulaga lea e ala i faamaumauga o upu fai e le gata o le Malo, a o ona Matagaluega eseese. Aua e pei e maua i tala aave mai, e pau lava le tulaga ma le gagana lea e tele ina faaaogaina e Matagaluega ma mea fai a le Malo, ua na o le gagana Peretania o lo o tatou faaupuina o le gagana lona lua lea mo i tatou o tagata Samoa. Ae afai la o le fesili, a o fea la le tagata le tatou gagana, afai o le gagana Peretania e faanumera 2, o le a la le gagana lea e faanumera muamua e tatou? O le a la le gagana lea? Ia atonu tatou te tau fai lagotasia uma i le tali lea, o le gagana lava a tatou, Samoa, gagana Samoa. Ia ona toe mapuna mai foi lea o se isi fesili. Ae aisea la ua faaaoga ai na o le gagana lona lua i faamaumauga uma ia? A faapea la ua ala ona faamuamua le tatou gagana ona e taua ma e tatau lava ona faamuamua, o fea la ni polokalame faapea ma ni faatulagana o mea faapea i le lalolagi nei e numera 2 le gagana ese, gagana Peretania, ae na pau lea o le gagana e pei e foliga mai la, e leai na ona faaupu i fua o laugutu, o le gagana lona lua. Ae a faatino loa la mea, e leai la e pei e faamuamua la le gagana lona lua. Annie Walker, I totally agree with you, your viewers on Faafiafiaga ua vaaia toeitiiti lava tagata tutusa uma taga o siva and the song's the same. It's not a complaint, but I'm, yeah. E tutusa lelei lava lou finagalo Annie ma se vaivaiga o le tatou polokalame. E pei lava ona ou faaupu muamuaina atu. E le o ala atu i se tulaga faitio po o se complaint foi. Ae o lui, o lui laga e, o le a faifai pea lava. Ua le gata ai la i polokalame a le teuila, ia a o ni faafiafiaga foi lele e maua ai ni valaaulia. O a lava ni tulaga o le a, ua tatau ona sui, tatau ona sui. Ua loa, ua leva, ua auasoa, au masina, au tausaga, o sisiva a tatou i nei siva. E i ai foi la ia le ausiva lele sisiva mai e na o le toatolu, lua tama tasi le teine. Le faapea Samoa Art Production ea po o le a ea le le taga tutusa ai le teine ia le tama e toatasi ma e le iloa foi po o le a le uiga. O le tele o taga na i ina, o taga o le siva na siva ai Mary Jane McKibbin i lana taleni na malo ai i le Miss Samoa, toe malo ai i le tauvaga o le Miss South Pacific. Taga faamanuma, taga a le manu. E pei saeu, e kakope foi lea ia le faiga o isi. Na la, se vai ua au tausaga. Lele ua kauvage le tama a Mary Jane 22 tausaga. But before that, umi that long. Ae i le taimi na teine muli ai Mary Jane, o lana siva lea, lona uiga, ua tau lalaka i le 25 tausaga ia le matua o taga ia. A le faamanumā e ia tagata i nei aso, so se isi, se isi mea. A faapea o ni au faafiafiaga au talavou a afioaga, a mea le fako ai se siva i le i faiva o le aiga sa Saumani. Ai keu lelei. Ioe. Manaia nai siva sa i ai aso ia i aoga no ka aoga mai a o ka faataitai ai o le faiga o le kafolo. Ai toe aumai la keu faalelei i aso nei. O ka o ka e se manaia. Ia, ae faafetai Ani, faafetai i le Nick Paula, so o se atunuu lava i le lalolagi e faamuamua lava le gagana a le tagata. Lena tonu lava. 40 tausaga o sau. Ae afai o le tulaga lea na amata mai ai le tatou Malo Tutoatasi, lea ua 61 tausaga ua savalia le 62. A o lea e faamuamua le gagana lea e fai mai o le gagana numera 2 i pepa ma faamaumauga a le Malo. A lea la faatoa ae se tofa i lenei taimi, ina ia tau faitulei uma la gagana ia. Faataua ai loa la ma le gagana Samoa. Manaia lau faalogologoga i le lau faalogologo atu i le tautalaga a le a le tofiga lea e tofia ai e le papa o Galagala ia le faatulagana o faiaoga o le aganuu, lea e taua ai le fetalaiga ia o le Komesina ua maua foi lona PhD i le gagana Samoa. Ua galo ia te au le igoa o lea foi tamalii, Matiu. Taua ia na ou pisa atu ai foi i inei i lau polokalame i nisi vaitau. O i latou lava ia e faaseseina le gagana, o le auaiga o le media Samoa, le au faasalalau. Lea tonu lava lana sau ai le finagalo o le susuga i le alii Komesina o le Gagana ma Mataupu Tau Samoa a le Universite i le Papa i Galagala. Ioe, moni lelei. O le excuse o le media lea sau, e tau mulimuli lava ma tuliloa i latou faasalalauga mai ia i latou e ana e faasalalauga ia latou te faitauina. Ae mafua foi la ona tupu le mea lena gata ai i ina. A sau sese lava la i o i le faitau sese mai ai foi e latou. Ou te lagolagoina la le finagalo o Matiu. E tatau i le media ona toe o lelei e aooga i le mea lea. Tau i le media na toe o e aoao lelei le gagana faa-Samoa. Leaga e i ai se isi o tatou, ia atonu foi o faafofoga mai ia le au faiaoga ia o le gagana i le papa i Galagala. O le a tonu lava le faa-Samoa, le faapalagi ma le faalauteleina o le nauna lea i le kalama a Samoa, o le nauna posesione. O le a lona faaperetaniaina o le nauna lena? Pe afai foi o se veape, pe a tino i veape, o le a lona faaperetaniaina? A o lona faa-Samoa lena, o le nauna posesione. A o le a le faaperetania o le isi veape, o le isi nauna lea, o le nauna makatui, makatusi. Makatusi ea po o le makatui. Ioe. E loloto lava le tapenaina e misionare o le kalama o la ta gagana. Ae faafetai foi pe afai e mulimulitai, ia leaga o le tele lava o isi upu o lo o i totonu o ua le o toe maua lomiga tuai o le Tusi Paia. Le faaaoga ai faailoga, symbols. Aua o le isi lava faailoga e ese le faigata ona o tatou malamalama i ai po o le a tonu lava la ni upu e uma loa ona tau tua i loma ma le faailoga lea. O le faailoga lea e tau e tatou o le upu ofo. Niki Paula, se malia Niki leaga ou te le iloa po o le a le faaumi o le mea lea o le lalo ola le. I fai le NUS a Samoa e taumafai e aoao faalelei le gagana i tamaiti i le upu gafa ae le o le nafa. Ia leaga foi Niki o lakou ia na mafua ai ona eseese faapea le mea. E pei e foliga mai le faamatalaga na afua mai ana ia, ia tulou ia le suafa o le tamalii ua tuua le Malo, ua amia e le Atua lona soifua ma ua fai i lagi foi lana folauga, lona soifua tautua aua le atunuu. E le gata o le lotoifale mo le aoaoina o le poto lautele ina ia atamamai tupulaga o Samoa, ia o lana tautua foi i upufai o le tatou Malo, le afioga ia Aiono Dr. Fanaafi le Tagaloa Pita, lea sa faaiu muamua i lona faaiu palagi o Lakin. E faapea le faamatalaga o Aiono na ia amataina le tuueseeseina o upu ia, gafa ma le nafa. Ae a tatou manatu foi la i le isi, e le gata la e aoga, ae ia te au ia, a ou faauigaina, ua talepe i e tulou lava le paia o le suafa, ae tainane foi o e tau i ai. Ua talepe i e foi e Fanaafi le gagana a le atunuu. Le aveeseina, ua Fanaafi na aveeseina ia faailoga ia i upu o le tatou gagana. Le vaitau tonu lava lena o galue Fanaafi i le tofi faatonosili o aoga a le Ekalesia. Ioe. Na na aveese ai le koma liliu. Tui. Ia, e le gata i lea o le faailoga faamamafa. Malo lai fafo. Ma nisi lava mau faailoga e sa faaaoga e le tatou gagana i ona po ua mavae. Ia, e pei o isi na vaega ua, ia, lau fita faafogafoga Samoa e tainane foi o le maimoaga, ia, alo maia o lea ua taunuu mai le tatou Malo, ia, o le a faasee loa i ai e tatou polokalame i lenei taimi, ia, o le a se i faamaea foi, ia, ona toe faaauau lea o le tatou talatalanoaga i ia vaega. Faafeiloai ma faatalofa atu Leiataua e lau afio mai ma lou susu mai, ia, ma le soifua manuia i lenei vaega o le aso, i le faaauauina foi o le tatou mafutaga talatalanoa, ia, ma se i sasaa mai le tofa i lau susuga Leiataua, tusa foi o ni mataupu e fia logo puialiiina ai lo tatou atunuu i lenei aso. Malo le soifua, malo le lagi e mama. Malo le tautua soifuaina i le tatou leitio ma le faalogologo atu foi i polokalame o lenei aso. Ia, aemaise foi lou soatau, Susuga ia Tuilaepa ma le tatou leitio. Faafofoga faifeau ma o latou faletua, faifeau e le faalogologo faifeau i tatou polokalame. Ia, ae faafetai, faafetai atu i faafeagaiga ma o latou faletua, ia faapea foi tinā matutua, tamā matutua o le tatou nuu, atunuu, ia, o tupu ma ee foi. E mafai ona tuliloa mai le ta faataaloga foi i lenei afiafi, afai ko tau vaaiga o le afiafi, taumafataga foi ua manava tou galuega. Ia, lea foi ua faaiuiu foi po le matou foi tu i nei Niu Sila. Malo soifua maua ma le lagi e mama, soifuaina. Ia, o le manatu lava lea tatou te feofoofoai ai ma tatou taufai faamalo foi i lenei taimi. Ia, e tusa ai o fitaituga foi sa feagai ai lau susuga ma tiute o lenei aso. Ia, e pei e faaleiloa lelei atu e maua i nei o lo o i ai ni auauna a le Atua, ni faafeagaiga a tatou polokalame. Ia, faafetai o lena e te maua mai. Ia, ma ua uma foi ona e faafeiloa ia lo latou mafuta ma le faafogafoga mai. O lea ua tea le 7 ia matou, ua Vaaia ua lalata mai foi le au o pogisa, ae a lo outou itulagi? O le matua la lava ma manaia foi le tau faatoa amata ona sauni foi i galuega o le afiafi ma tafaoga o le afiafi le foi ma le matou weekend. Pea le manatu o le a feiloai le ta polokalame o e tuu ane i Samoa i le teuila, pea ai sa maua sou avanoa e te malaga ai. O taimi leaga lava lenei malaga aemaise lava tatou nei, ua ala nei taimi e te fia vave sau ai. Ua le gata ina taugata pasese a ua foi nei ua tumutumu le toe foi mai o vaa pe a uma nei fuafuaga la e fai nei. Ua tolu teuila o ou i ai i Samoa. Ia o se taimi matua tumu lava e e fai foi lou fia matamata ua le fia matamata ai le faalogo tele i le tumu ma le vevela. Ia aemaise lava le taimi lenei. Ia ae lea te vaai atu matau atu lava le toatele foi o le atunuu o lo o maimoa, ia ma gafa lava ma le la ma le vevela. Ia ona o le fia matamata i faaiuga foi aua pei lava o le taualuga lenei o le teuila o le tauvaga a tamaitai. Mo o le e a foi na amata lau polokalame i le aso lenei a Leiataua i lou faafetaia o tamalii foi i le motu tele i Salafai i lo latou toe lalagaina i luga o le taaloga foi lea a le tatou atunuu na taumafai Tuilaepa e tape, le kirikiti faa-Samoa. Ioe. Ia ma ou talatalanoa ai la i tulaga ua ou matauina ua amata ona galo atu o le faatinoga o le taaloga. Ia, ae e moni ai lau saunoaga, taimi aasa ma le vevela nei o le la. E ui lava la ina ua uma ia tulaga o le taamilosaga kirikiti, ia, ae na ta vaai atu lava i le naunau foi o i latou o lo o faatinoa le taaloga. O e mafaufau ai lea i le au a si o tatou nuu, Au o le Mafoa. Au o le Mafoa ma le Kifiga, ioe. Ia, ae atonu, o le a sou finagalo ina ua toe lalaga i luga le taaloga? Se mea tatau pe... Se mea tatau. Leaga e ese lava kirikiti faapalagi, ese le kirikiti faa-Samoa. Ia. Ia, ae mataulia foi o le toatele o tatou e kirikiti faa-Samoa aua e le lava tatou mafaiga o e aoao faapitoa le kirikiti faapalagi lea na taumafai Tuilaepa e fai i Tuanaimato. Moi lelei. Mo. Ua na o nai tagata laiti e mafai ona o i ai. Ia, ae e le i fua mai lava lena poloketi kirikiti palagi. Ia, ae o le tatou kirikiti Samoa, ia, e faigofie lava, e taalogofie foi nai toeaiina ma nai tama, pei o mea foi ia e mafuta i ai ma maua ai foi aiga o isi tagata, ia, ma se mafutaga lelei foi o nuu ma va o nuu. O le uiga ia te au ia o se recreational sport e maua ai le mafutaga ma le vavalalata o nuu ma foi nei ma afioaga. Ia, aua o le kirikiti faapalagi, ia, e ese lava kirikiti faapalagi latou ia, ke iloa pe a mea na ala ai ona tau agai ia i le toeaina foi na, ia, o le manatu foi lea faapea e maua ai tupe, aua a professional game foi le taaloga na, ia, e maua ai nai seleni, atonu o i ina na tau i ai le finagalo o le toeaina. Ia, ae le i mafai e le taaloga na ona draw atu le toatele e faamaopoopo le taaloga lea. Ona ua fai taaloga, ae le fai le taaloga ae le lava i tagata maketiina le taaloga ma tagata Samoa mai fafo. Ia. Ou te manatua le Ataua le vaitaimi foi o popo fou o le tulaga lena. Ae o lo o i Samoa pei ou te le i oo mai nei. Ia sa taumafai ai nai o ka uso o Kolai ma Mika e kaegai atu uma matou e o e fai le au kirikiti palagi lea. Ia e fai atu lava, e le taitai fetaui. Ia na te i au ua loma atu. Ia ua matutua nai alii maliu Kolai. Ia e faapena foi le uso ia Mika. Ae moni ai lau saunoaga, e le o tagata uma e agavaa i le tulaga lea. Ia, o lena foi la ua e maua mai le tulaga lena. Na ona faamaite o le alii o Tuilaepa, ae leai la ni ana polokalame foi le e avatu ai ni tagata mai fafo e aoaoina lelei ia tulaga ia. Ma mai tama lele, ma mai tama i fafo e taaalo i fafo ma nai kalapu laiti e faamalosiau ai. Ia, ae leai se mea faapena na fai. Ia. O le a se tulaga o i ai ia tamuega foi o le faiga palota i lo outou atunuu? O kau feoloolo lava, ua kau vevela laitiiti ifo lava. Aua o lea ua vaai atu nei ua tau soso mai le national foi lele e tau tu afaafa foi lele e fesoasoani i tagata palota. Ia matou foi o le pei lava o le faiga lenei o le manifesto lena a le Labour o tatou, tagata tagata foi ia e leai ni galuega ma tagata feoloolo, ia aemaise lava tatou nei mai fafo. Ia, ae lea ua vaai atu nei pei la tau agai mai le national foi lele e tu i le ogatotonu. Ia, ai o le manao lava foi ina ia toso atu palota foi a le Pasefika. Ia, e lelei foi, e maua foi se tatou, aua e le iloa po o ai malo, a malo le Labour, ia, e maua ai le tatou aiga, a malo le National, ia, na foi ua agai mai le National e lagolago na fuafuaga. Ae ou te lagona, ia, ma le isi po o le isi 3 vaiaso ua amata na iloa tau ata mai po o fea tonu lea e tau oo i ai finagalo o le atunuu. Se i fai lava se saunoaga Leiataua, aua e pei e tulalata tele outou ia tatou i Samoa. O le a se tulaga o lo o lau mai ai fua o faaeleeleaga o le tatou atunuu? O sau ea i lalo o polokalame a le Malo po o aumai lava e ni agents ese foi e ia tulaga na? O le taimi nei la lava mai agents a, ia ae le tele foi ni agents, aua o le faafitauli lea i nei, o vaa, o vaa tetele, a, e leai ni vaa tetele o mafai na fai le service le route lea, ua aso ia aso ia tea tai 2 vaiaso ma sau le vaa. Ia o le taimi nei, ia ua leai se vaa, lona uiga o le vaalele le mea lea e agai i ai. Ia ae tau vaai atu foi i le kulikuli mai a Samoa, ia pei lava la ua kulikuli le maketi lea, le local market, ia po o le maketi lea i totonu o le atunuu. Aua masalo ia seiloga la e tulai mai se kamupani vaa po o se tagata e tele ni ana tupe e faataua se le alavaa lea. Ia faatoa feoloolo laia lea. Pei lava e manuia tatou i Fiti, e manuia lava Fiti leaga e tele ia vaa e oso mai Fiti, aemaise lava vaa mai agai Amerika, Fiti, Niu Sila, ia aemaise foi vaa, ia a o tatou i Samoa, ia na o le alu atu lava ma le sau. E le o, o le polokalama la e i ai, ia la e fai lava le, la e aumai lava agents latou ia aumai latou talo, ia ae le o malosi foi. O le tulaga la pe a taunuu atu ia, e i ai se faamama avega i le tau? O le a se... Ia o le mea foi lena ua atili ai ni taugata, o le le tele o ni talo o sau. Ia, lea ua oo lava i le $13 i le kilo lea ua i ai nei. Aua a sau tatou talo pei o le matau foi i le susuga foi ia Seuamuli lea e taumafai mai le talo mai o i Samoa. Ia pe na o le 100 taga e mai le vaalele, ia pe sili laitiiti foi pe o le le atoa foi o le 100. Ia talo ia e aumai. Ia aumai le talo na, ia e le soona tufaga aua leaga e le lava foi le faaaloalo e tasi la e ave i ai. Na i ai container ia na sau e le i mamao atu. Ia ae ou te le iloa po o le 3, 4, 5 masina faatoa aumai o le vaa foi. E le o lelei la le service ina o le maketi a Niu Sila mai Samoa. Tele le avanoa e faatau ai le tatou talo i nei ma le leai se mea e maua ae le o, o le vaa le mea lea e faaletonu. O lona uiga... Ou te lagona o se mea foi o lo o matua mafaufau pea i ai le Minisita o ia Olo, ia le afioga foi ia Olo, aua leaga o lana vaega lea. Ia atonu o vaega foi o lo o mamafa pea i lona finagalo se auala e tau sue ai se faipaaga po o se tatou vaa po o le a foi le mea e fai ai, ina ia faigofie ona service le tatou maketi. O lea ou te tau tomanatu Leiataua, pe sa i ai le vaa foi lea sa taua ai le igoa o tatou Samoa, le Forum Samoa. Po o le a se vaega o gata ai sou manatua o le vaa lena? O fea o fai? Ua leva ona leai le vaa lena, ua na uma sui e le Neptune, i le isi kamupani vaa lena sa i ai foi ia, pe ua sa i ai foi se tatou foi vaega i totonu o le vaa. Ia o le taimi nei, ia masalo o le tele o le talo lea e sau i fafo sili atu le tele o le talo la e alu i Tutuila i lo le talo lea e sau i Niu Sila. Ia masalo a alu i Tutuila, ia o le auala lena e alu atu ai ia outou. Ia, masalo lava o tau faamaea lava fuafuaga i le a le afioga i le Laaulialemalietoa e tusa ai o tulaga ia e pei ona fofogaina soo mai foi i tatou i inei, ia o lo o tapena i ai ia le afioga i le Minisita ma le Matagaluega foi, ia mo le faia la o le ua ou le manatuaina le igoa o le tulaga lea. Ia mo le sologa lelei la o le supply-ina maiga o le atunuu taape i fafo mai, ia i tulaga o fua o faaeleeleaga a lo tatou atunuu. Ioe, ou te iloa o le a tau i ai se suiga ona o lea ua vaai atu ua aveese le isi Matagaluega mai le afioga foi ia Laauli, le Matagaluega lea o Eleele. Aua ou te masalo o le isi lena mea ua tele tele ia Matagaluega i lalo o le Afioga, ia, masalo ua tele foi lona taimi ua le iloa po o fea le mea e fai. Ae lelei le aveese o le galuega o le Matagaluega lea o eleele mai ia ia, se i tau tuumamaina ai ae faaalu lona taimi foi i mea la ia mai fafo, aemaise lava fua o faatoaga ma le atinaeina o le atunuu, ia ma atinae foi mai fafo. Ia se i tatou vaai po o a nai suiga i le isi 3 masina, ae le i oo i le Kerisimasi, ia po o le uma foi o le Kerisimasi. Ae pe e tatau ona gaoioi le fuafuaga lea e le i oo i le Kerisimasi, aua leaga o le taimi lelei lea i le faatau o tatou oloa mai Samoa. O lea pei ona tau maua i le faalogo ua i ai se popolega a taitai o le tatou atunuu ia i latou o lo o auina atu i galuega faavaitaimi, ona o le tulaga la lea o le atinaega o lo tatou atunuu e fua i le polokalame lea o le $1 miliona. Faamata o le a se silafia i lau Afioga o se vaega pei e faafefe lea mo le tatou atunuu i le oloa supply atu mo aemaise o i tatou ia i fafo? Ok, o le popolega o le aumai o tagata la e faigaluega, la e maua galuega i Samoa. Ae e le o se popolega le aumai o tagata i fafo, aua e o le toatele o tagata la i Samoa e leai ni galuega. O tagata na lea e patino i ai le polokalama lea. O te loiga la o le popolega a le Malo, o le aumai o tagata la e faigaluega i le polokalama lea, ae le aumai o tagata e tatau ona aumai. Aua ou te vaaia ia Okilagi, mo le silafia foi e le atunuu, ou te vaaia ia Okilagi mai tagata ia mai Samoa ma le Pasefika. Ma ou te galulue la i lalo o le polokalama ia. O le toatele o tagata Samoa ou te talanoa i ai, ou te ofo e omai galuega lelei. E omai galuega a le foi lea le power, o le bank, o galuega lelei ae omai omai galuega ia. Ae ou te le faitioina la, leaga o le latou tala, ua fiu e faigaluega i Samoa, e leai ni latou fale lelei e maua, leai ni latou taavale lelei e maua. E o atu lava tagata faavaitaimi maua taavale, fai le fale, fai le fale o matua, fai le fale o le toalua o le matua, fai le fale e nonofo ai, a o la lava e tumau lava i le mea e tasi. Ia, ou te le faitioina foi la le leitio foi a sosola mai faapea tagata faigaluega ia o le manao ia tuli vave sina tupe foi lele ina ia mautu se fale, mautu se taavale, ia ae faaletonu ai la ma le Malo. O lea ua omai tagata lelei i fafo a ua leai nisi e faia galuega a le Malo. Masalo o le popolega lena a le Malo o lea e tau i ai le tulaga lea. A vaai la i tua atu o popolega o tagata na, mafua ai ona tuua a latou galuega sa i ai, pei o le Ofisa o Leoleo, o le Ofisa o Soifua Maloloina ma nisi sa i Matagaluega eseese a le Malo. Ona tau tupu mai lea o se manatu ona o le leaga o totogi o le tatou atunuu ua leva tele. Ia tasi lena mea. Ua $2.50 la sa i ai. Ai ai e i ai isi mea la ua latalata la ua tuu nei i luga i le $3 e le o faalogo atu le la tau i ai. Ae mo nisi o kamupani, ua ou talanoa i nisi o pule o nisi o kamupani i Samoa, o le a latou te totogia le $8 o asu $1 ona o le faigata na toso mai tagata. Aua ua a avatu le $2 $3, e pei ua sili ai le alu e fai le maumaga i lo le sau faigaluega. A le kuatua la i le $8 po o le $11, ia e le sau la e faigaluega. Lona la la i lava la lava i ai e kamupani o manaomia tagata faigaluega, ia ona tuutuu loa i luga o le totogi. O le tele o kamupani na aua o lea ua ou talanoa i nisi i Samoa e ana kamupani ia. Fai mai o le auala lena lea e ala ai ona maua latou tagata, o le tuutuu o le totogi i luga. Ia, tatou talitali ia i le lumanai, po o le a se tulaga vave o le tapenaga a le Ofisa o Faatoaga i lalo o le fuafua mamao a le Afioga i le Minisita. Ia o le a sologa lelei ai ma aua ne i toe motumotu ia le sapalai mai o fua faaeleeleaga o lo o manaomia i ina ia outou. E tainane foi seasea omai ia matou, e pei na o koko ia e le misi i inei ia matou. Ia, e le o taimi uma foi ta te fia inu koko ai. Ia, ae tatou onosai ia. O lea e pei ona, atonu ua maua foi i ai se silafia a lau Afioga, lau Susuga Leiataua, i le tulaga e pei ona ae ai se finagalo i le Afioga i le Minisita o Aoga, ina ia faataua le gagana Samoa. Se i fai i ai se finagalo o lau Afioga. O a tonu lava ni manatu autu ua afua ai ona ae le finagalo lena i lenei taimi. O le mea ea ua tau le iloa e tagata Samoa la i Samoa faa-Samoa. O le a se, o le a se vaaiga a lau Afioga i le tulaga lea? Ua, e tasi le itu na ala ai ona ou tilotilo i ai. Ia. O foi o le tele o isi atunuu, e maua lava latou faailoga i latou lava gagana. Mo. E le iloa faapalagi ae maua latou faailoga tetele, latou faailoga degree ma faailoga tetele. E fai le latou lava gagana. Na pau la lena le mea ou te lagolagoina ai le mataupu lea. Aua a faapea e toatele ni Samoa e uma ae ua tele latou faailoga lelei i le Universite ona o le faaaogaina o le tatou gagana, ua manaia tele lea ia te au. Na e te silafia suefuaina e oo foi ia te au ia sa aoga i Samoa. O le faigata ia i tauaoina o le Igilisi. E la e tatou te iloa mea ae faigata ona tuu faaupu i lota mafaufau ma ia ina faasolosolaga o ta matua faatoa amata ona tau malamalama. A o le tele o le mea, ia oo lava i le school C ma le UE, e te fiu e tau mafaufau ia ituaiga mea e fai ai mea ia. O talutalu ai o lea e fai le gagana palagi. A o te lagona aga faa-Samoa, o te lagona aga faa-Samoa, faigofie ia ona pasi tagata Samoa i le school C ma le UE i na vaitaimi. Ia aemaise foi la le Universite i le taimi nei. Ia o isi lava tagata i le Universite e le faapea ua o ua lelei ni gagana. E lelei ia mafaufau o tamaiti. A o isi taimi e faigata fetuunai ia le Igilisi ma le mea la e i lona mafaufau. Ae a faapea la e mafai e le aoga ona fai faailoga ia tusipasi nei e ala mai le gagana Samoa, ua manaia tele. O lau na ia, o lau na ia lagolago i le mataupu lea. O lea e faitio nisi o tagata ona o tulaga foi e pei o le matau atu i ai, e le o loloto lo latou faauigaina o le manatu lea ua mafua ai ona faataua le gagana. E pei la o le isi lea vaega ua e aumai. Pei o le isi vaega o lo o tau maua atu i le finagalo lea ma le mataupu lea, o le o faamaumauga o pepa a le Malo ma Matagaluega. Pei o la e matele lava i le gagana lona lua, ia, ae e le o malamalama tele i ai ia tagata faigaluega ma ia aemaise o le lautelega o le atunuu i ni mea e tatau ona faamalamalama ai. Ae pei o lo o sese ai le faauigaina e nisi ma faitio, ia, ma lalau foi upu le mafaufau i se Minisita ma tulaga faapena. Se i aumai i ai sou finagalo. O le manaia ia o se tagata foi e, aua o aoga nei faapenei e oo e foi mai tua ma le gagana maotua. E le gagana maotua e mafai ona faaaoga. Ia, e mataulia lea na vaai atu nei ua i ai ia PhD a isi Samoa ia na fai nei i Niu Sila sa fai i le gagana Samoa. Ia, ae faitau atu i tusitusiga o le gagana maotua. Ia te au la o le level la na e tatau ona oo i ai tatou, ina ia faigofie ona maua le faiga lenei le qualification e alu i le Universite. A sau i le Universite, ua tatau foi ona tuutuu i luga le gagana. Ua tatau foi ona tuutuu i luga ma, o i ina la lea e sau ai loa la le ituaiga gagana la lea e manaomia. E sau ai le faaaloalo ma le faaaoga o upu maotua. Ona o lea o le a sui le tulaga lea o le sue o degrees ma faailoga tetele i gagana maotua. Ia. O le a sou finagalo i faailoga? Faailoga lea o le I upu o le tatou gagana, e pei o le faailoga foi o le koma liliu, o le faamamafa. Oi. Ia, o au ua aoga i mea ia o koma liliu ma le faamamafa. E le mafai ona tuua lena mea. Lou vaitaimi e faigata tele ona tusitusi e le faaaogaina le koma liliu ma le faamamafa. Aua i ina pei e mafai ona faaleo le upu. Ia po o le aiu, po o le aiuu. Ia, o isi tagata, a le aoga la tagata i le taimi la nei a faitau e le tagata le tusitusiga lea, ia te faalogo atu faaletonu mai ia upu. Ia, na o vaega ai faafeagaiga ma tatou nei matua e tau e faafaalemu ma tau make sure e foi nane e faaaoga e lota mafaufau koma liliu ma faamamafa ma mea faapena ina ia sao. Ae i le agaga tusitusi lava ia e faaaoga e faigata tele te au ona tusitusi e leai ni faaliliu ma ni koma ma ni Ia. Ma ni mea foi e tuu i autafa. E mo'i le saunoaga lea ia Taua. Aua o le tupulaga lena e i ai outou ma lalo mai i le matou tupulaga. Sa tatou faapena i le taimi o tatou aoga. Aemaise ou te molimau atu leaga e sa matele ai tele ia le matou ekalesia i aoga a faifeau. Ae fai lava si ou ofo i i tagata o lea ou te iloa e matutua tele, lau iloa e pe matutua i lou soifua, matutua mamao ia te au. Ae a ou faitau atu latou komeni ia e aumai i i, e oo lava i le veape e koma liliu. Ou te le iloa po o le a le ituaiga faaleo e faaleo ai le veape o la e koma liliu. Aua na aoaoina i tatou i Tulafono o le kalama lea faa-Samoa i tulaga na. Ae moni lelei, e pau la le tulaga e momoo i ai ou manatu, afai ua faataua, tuu atoa i ai ia mea na amata ai na fai le gagana. A sou finagalo. O le mea tonu lava lena, afai ua faataua le gagana, e tatau foi faataua ma faailoga ia. Aua leaga e i ai isi tusitusiga e te faitau ai i le Facebook, e faaaoga le koma ma le faamamafa ma mea faapena, ae sese le mea e tuu ai. Ia lena tonu lava. E le sao le mea la e tuu ai le koma ma le faamamafa. Pei o lena tonu lava lea e fai atu ai, ou te le iloa po o le a le faaleoga o le veape ae koma liliu. Ia pe faamamafa foi. Ia, ae moni lelei. Faafetai o lena e i ai lou finagalo i le tulaga lena. Ae mo i latou ia e faapea mai, e le suea ni galuega i le gagana Samoa. O le a sou finagalo i ia manatu faapea? Ia, o mataulia foi o le aoga, o le aoaiga o lou mafaufau ma e lou faaaoga le tofa ma le faautaga. Ia, lena tonu. O le tele o tatou e ala ona tulita mai ki o ina ia faigofie ona malamalama, aemaise lava le Tusi Paia. Ia faigofie le tamaitiiti malamalama i le Tusi Paia, ma o lena sau ai le poto lea, le poto lea mai le Atua. Ina ia faigofie le tamaitiiti ona malamalama pe a faitau le Tusi Paia. Aua pei lava o le autu lena i lou iloa, o le aoga, ina ia mafai le tamaitiiti ona faaaoga lona poto e malamalama i le Tusi Paia, malamalama i so o se mea. E faigofie ona, e tusa pe leai sau, e taua te au degree, aua ne i faapea ua faaleaogaina lena mea. E taua tele lena mea. Ae e i ai le taimi, e i ai le taimi, a foi a faapea o la e atamai le tagata ae le avea le avea ona aoga maualuga, e lava lava lona poto lena mai le aoga e fetuunai ai mea. Fetuunai ai mea. Ua ou vaai i mea na, ua ou vaai i tagata matou faigaluega, ua ou vaai foi i lou taimi. Ia lea foi ua tatou silasila atu foi i foi nei le tatou Palemia. Oka, e sili atu le tatou Palemia i isi tagata e fai faailoga. Ia, ia, lelei, mo. Ioe. Ae e lava, e mafua mai la sa lelei aga, sa lelei aoga, ua aoaoina ai le mafaufau o le tagata, ina ia faigofie ona tuunai mea. O le agaga o le alu i le aoga. Malo, malo faafetai. O se tulaga, ia, atonu o lena foi i lou finagalo, ae ou te matuai ou lagolagoina lava le tulaga lea. Ae pei e ave lau faamamafa i le upu lea o le faataua o le gagana Samoa. Na ou faalogologo i talanoaga a Tavai ma i le la polokalame i news mai Samoa, si alii foi lea o Galumalemana. O le upu la na ou taofia mai i le momoliina mai o news mai Samoa e Galumalemana, ua oo lava i tupulaga talavou i Samoa. A faa-Samoa atu ae tali mai i le gagana lona lua la lea, faa-Peretania. Ia, atonu ou te le mailoa i lou finagalo, ae e faanoanoa ai lou loto. Atonu o le tulaga lea o le faaaoga o le upu lea e le Afioga i le Faatonu Sili ma le Minisita ma le o le faataua o le gagana Samoa. Se aumai ai sou finagalo i le tulaga lea, aua o oe lea e fai ma e afio i Samoa. E moni O le tele o tamaiti Samoa ua nanunanu. Ei. E moi, i tamaiti aoga, ua tele na nanunanu tamaiti Samoa, e oo lava i tamaiti e le i omai fafo ua nanunanu. Ona o aso ia, e pau lava tagata e foi lea e mix i lou vasega o papalagi. Aua e le i i ai ni Samoa na omai fafo ma toe o atu. A o le taimi nei, ua tele Samoa na i fafo loa atu aoga i o. O lea la ua maua ai le mea lea ua popoto atu ai ma tamaiti e le i omai i fafo i gagana. I so o se mea ka faalogologo i maketi, po o totonu o le pasi, po o mea faapena, ua nanunanu uma lava tamaiti. Ia ae maua la le mea lea na lea e sao ai le mea lea, ua ala ai ona mafua se ae foi se tofa i le Matagaluega o Aoga, ua tatau ona toe lalaga le tatou gagana. Ua ala ona o i e amata mai ona sese. Ona o lea e faaaoga e tamaiti le gagana fifiloi lea. A alo la ua le iloa le faapalagi o le upu Samoa, ia ua faapalagi. Ia alu alu ua le iloa, ua le iloa le faapalagi o faa-Samoa. Ua faaaoga gagana ia e lua. Ia, makalia foi o isi nuu ia e i ai Vanuatu. Ua matua i ai lava le gagana fou lava la ua i ai Vanuatu. O le gagana foi lele e fefeilogai le faapalagi, fefeilogai le faavanuatu, ia ua sau. Ua maua le gagana fou. Le gagana fou la e faaaoga nei. E faapena la mea o i ai tatou. Pe a le vave fofoa le faafitauli lea. O lo o faapea mai le finagalo o Simi Teo, e tatau ona ou lua iloa, ua aoai mai taua lea e kau. E eseese le text e avatu e faaaoga ai le laptop e maua uma ai koma liliu ma faamamafa, ae le maua i le telefoni feaveai. Ia, malo faafetai Simi, e moni lelei lou finagalo. Leaga e le Mo o le faailoa. silafia, mo le silafia e Simi, o lea la 10 tausaga o faaaoga lau telefoni e iu uma mea na. E iu uma faaliliu ma faamamafa i totonu o lau telefoni. Ae o le isi foi vaega e tatau lava ona o tatou manino lelei i ai pei ona faamanatu mai e Simi, e moni. Ae le o faailoga uma foi e maua i laptops ma telefoni e faaaoga e le gagana Samoa. E le tele nauau, ia, e le tele naunau ia. Ia, e pau lava faailoga ia e faaaoga e le gagana Samoa, o le piliota, o le koma, o le upu ofo, ia, o le faailoga fesili, ia, ma isi faailoga foi e o le kolona ma le semikolona, tulaga faapena. Ae le o faailoga uma foi ia e maua i le laptop lea e faamanatu mai e Simi. Ae Mo o le le taua mo le silafia e le tatou atunuu, a oo nei ina faamalosia le tulaga lea lea e agai i ai le mataupu lea, ona oka faapitoa lava la le brand e mafai ona tuu uma i ai tatou faailoga na. E mafai. Kwa fiu mafai. Afai o le Apple, ia po o le Samsung, po o le a, e se company e mafai ona feokagai ma Samoa, e mafai latou ona tuu uma i ai faailoga ia, ina ia mafai ona faaaoga. Nei po o le a lava ia le tulaga e po o le a lava le tulaga e oo i ai, a ia manino lelei, ia iloa ona faataua le aoaoina o le gagana Samoa, ma iloa ona faitau i ona faailoga ia ina ia sao le mea e tu ai le faailoga. Aua e pei o lea ou te molimau atu, e le o faailoga uma foi e faaaogaina e le gagana Samoa. Ua na o ni nai vaega o faailoga ia. O lea e faamanatu mai e Tuilaepa le faanoanoaga o le afioga i le Minisita, e oo lava i le fale o matai. E alu alu lava se tala a se matai, ae oso mai ua gago mai. E sao lelei ia. Ioe, e moni lelei. Ua ou manatuaina ai ia lea foi ia le faamatalaina e le afioga e le susuga ia Tuilaepa o lana sii na alu i le maliu. Alu atu o atu i le aiga lea e fai ai le maliu, e leai ma se isi o le aiga e iloa faa-Samoa. Ia na faapalagi loa lea o le faiga o le sii o le susuga i le aoao ma lona faletua. Tulaga la ia. Lea e fai mai isi e taua le faapalagi ma le a, e le suea ai se galuega, e moni lelei. E le faapea o tatou o ni vale o le a tatou o atu faa-Samoa tatou tusi apalai. A o le mea aua ne i galo ia i tatou lo tatou faavae. Leaga e moni ai lava upu ia tatou te aoaoina ai. A leai se gagana, leai se atunuu. O fea la e toe maua ai se Samoa i le lumanai? E taua uma lava mea ia e lua. E le faapea la tatou e ao le gagana o Samoa ona galo ai lea ia le faapalagi aua e i ai tagata mai fafo. Lena tonu lava. Ae mo le foi nane mo le polokalama lea, ou te iloa o se mea lelei. E le gata ina, e faigofie foi i le tagata ua maua lona faailoga i le gagana Samoa, ona o liliu lona itu i le faapalagi ma le gagana palagi. E lona uiga e Samoa le mafaufau, ae palagi e tusitusi. E mafai ona faamatala faapena. E le foi e matau foi i tatou fonotaga nei a le Palemene e fai, e alu alu lava ganu le isi. E le se mea la, e le se mea la na o aoga, e aafia ai nuu, aafia ai matai, aafia ai le Palemene. Moni lelei. O isi lava vaega pito i sili ona aafia gofie, o le lagona o le tagata ia. A. Manatua foi le talitonuga o tatou i aso ia, a. Aemaise lava nai toeaiina ma nai loomatutua e alu atu se tama po o se teine o la e i Niu Sila, a. E pei e faaneenee faapena lagona, a faalogo mai o la e nanunanu ua matua atamai lava ua poto lava, a. Ae e i ai upu ia e ese lou tetee i ai Leiataua, a. Se i aumai foi sou finagalo pe o fea o taoto ai lou finagalo. Ae o upu ia ou te iloa na mapuna mai ai i totonu o le aufai kekelī a, ina ua atamamai tele foi le na o atu loa lea pei ua tau talepe le tatou gagana, a. O le isi lea, o le upu lea o le gafa. Na ou ola mai lava au ia, na ou ola mai lava au ia o faitau i le Tusi Paia ma nisi tusitusiga faa-Samoa, e tasi lava le upu e le lua, e aofia uma ai lava ona uiga. A o nei la aso, ua gafa, ese lona uiga, nafa, ese lona uiga. Se aumai se finagalo o lau Afioga. Lea o sao a oe, e langa mataulia oe ua bilingual uma, ua tele, ua tele le gagana fifiloi. Ia sao ai oe mo lakou foi atu i fafo. E oko ma upu fou. I ngā foi mo upu fou ngā wha i Samoa, ia mai ua foliga atu ua whaangalau tagata. Ia pe o le fale, o le whainga o le faafitauli ngā leo ke o ke iloa. E le ngata i lakou aoaiga o foi ma avatu upu fou. Ia ma avatu ni upu fou e faapalagi. Ia lea ua ala ai ona mafua le tele o ngā upu. A o tatou lava ia e kasi ai tatou. Ou te le iloa po o malosi ia i totonu o aoga le avega o le avega o foi nei o vasega nei fa o Samoa, faa-Samoa. Aua sa i ai ia aoga i aso ia, sa faapitoa lava ia le agaga Samoa i nisi o vasega. Aua e tasi lena auala, afai la ua leai ni mea na i totonu o le aoga, ia o le a tasi foi la lena faafitauli. Aua e tatau lava ona tumau le agaga Samoa o se mataupu tumaoti i le curriculum a le aoga. Tai pei o le faiga o le science ma le geography ma mea faapena, e tatau foi uma le agaga Samoa faamalosia. Pei foi i inei i Maui, i inei i Niu Sila, e faamalosia le agaga Maori. Moi lelei, ou te faaluaina lou finagalo Leiataua. O le mafuaaga foi lena o le suetupe o tama ma teine tuai ae tainane foi o matua o aoga na e fau ai fale Samoa. Tai pei o le fale Samoa o le Kolisi o Samoa, fale Samoa o uta i le Kolisi o Avele, fale Samoa o uta i le Kolisi o Sanele. Faapena foi tatou i Pesega, ona o le tulaga lena. Ia, afai la e pei o lea ua e aumaia ma e faapupula mai i lau saunoaga, afai ua leai la se polokalame lea a aoga i totonu o latou aoga, ia aemaise o latou curriculums, o lona uiga ua tutū fua na fale ua leai se uiga i aso nei. Ia, e tatau lava ona avea o se mataupu faamalosi i totonu o Samoa pe a ua le faalauteleina le mataupu lea, e tatau lava ona faamalosi le mataupu lea, o se mataupu e tatau ona pasi e tamaitiiti le alu ese ma le aoga. Ioe. Ia aua ou te manatua se toeaina Falelatai na e suafa ia Tuivaiti sa avea le gagana Samoa a tatou i Pesega. Lea na maliu na alu e ave lana faatua i Apolima i le faaulufalega. Ia ou te manatua o le matou vaitaimi lena Leiataua, na alu atu ai ae sae le vaa i ina i le ava i Apolima a o le a oo lava i uta. Ia manatua foi o le ava lena e faitau galu. Ia, ae e moni lelei ai lou finagalo. O le mafuaaga lena o le tutū o na fale, ae aua o fale lelei, o fale magagaia, o fale talimalo o le atunuu. Ia, ua tatau lava ona toe fulifuli alo i ai lagona. O lea ua amatamea le Ofisa o Aoga e toe faataua le gagana. Ia, ua tatau lava la ona toe faamalosia. Ia, pei foi la o le tulaga lea na ta felafoai ai i le gagana foi lea. E alualu lava se faa-Samoa, ae te au momogo mai ma le upu faapalagi. Ia, e pei ua avea o se gagana pulepule, tulou lava i latou foi o lo o, ae a tatou o ifo o ane tonu lava i le mea lea e taumafai nei, ia ua i ai loa se tulaga faapena ia le tatou gagana. Ia, ae ta te le i me'e ese ma le isi vaega, ae po o i ai se isi vaega o totoe i lou finagalo e te toe fia pai ai i le mataupu lea. Leai, o le mataupu lena ua manino le faamatalaga o lena mataupu aua e le i faapea ua tulaga mai po ua faatino po ua i ai ni fuafuaga. Ia, o se mea ua agai i ai le finagalo o le Minisita ma i latou nei, ia, ae tatou talitali pea po o fea, aua o nei mea e i ai lona sauniuniga. E le faapea o se mea e fai atu loa maua loa. Masalo po o le isi tausaga faatoa tilotilo i ai faatoa faatulaga ia mea faapea. Ia, malo. O le tulaga lea e tapena nei i ai faiga palota a itumalo foi e tolu, ia, e ui lava ina ua tele foi ni manatu ua lalafo i ai, ae pei o le e matau atu ai, e ui lava ina faitau atu i ai e tele le masalosalo ia faaupuga foi e sau i le tatou atunuu e faapea ua iloa pai ma lafai i vaega uma e lua, ua agai foi e fai mea foi o faatosina ave tupe i tagata. Ae i lou lava lagona a tele i ai ni a tatou upu, ia, e tau faapupula ai le tulaga moni o le faatinoga o le o faiga palota i Niu Sila ae tainane foi i inei. Ia atonu o se aoaoga taua foi lea mo tatou tagata, aemaise foi taitai o Malo, i latou o lo o taufetuli i upufai o Malo. Se aumai lava se saunoaga sao, o le a se mamafa o le Tulafono lea o le bribery i ina ia outou i Niu Sila? E mamafa tele. E le se tamai mamafa o le solitulafono. E le se tamai mamafa. E, ia, e mamafa. O le solitulafono le bribery. Ia, a laga la tatou, ia, e pe tau i ai nai mea foi nane e moi o le, e moi o le, o le, o le solitulafono o le bribery. A laga i ma le mea foi lele faapea o le meaalofa. A, e kui ma le upu lea o le meaalofa. Pe la e finauaiga ai le, ia, ia itu ia e lua. Ia, ona o le tatou aganuu, ua a avatua se mea e faatosina se palota, ia ae fai mai, leai le isi faatosina o lau meaalofa na ou sau foi i matou fale. A, talatalanoa mai, ia, avatu i ai le $100 e pasese ai ma fai se latou ti. E mafai la le tatou gagana ona fai togafiti i le faaaogaina o upu ia. Ae a lona tuusaoga lava, ia, o le solitulafono. Ia. E matuai tele lava metotia a le tatou atunuu. E fiu foi Tulafono a papalagi e tau faasaosao. A. Fiu Tulafono a papalagi e tau faasao. A lea ua e faapupulaina mai le vaega lea, e alualu lava e sau ai ma, a o la e gaga i lalo le auga o le faamoemoe, o le sao lea. Ioe, o i nei Niu Sila e tau o le koha, a. Ia, o Samoa o le meaalofa, a. Ia, a o isi faa-Samoa o le pasese. Ia, ia. A la e folo mai ai i tua tautuaga le palota. A. Ioe, mea na e taua ai le aoaiga o tatou tagata. Po o le a lava le tupe e te maua, aua ne i avega o se faatosina, a ia e avega o se pasese. Alu oe e fai lau palota i le mea e te manao palota ai. E le mafai e le tupe lena ona loka lau filifiliga e te alu ai e te palota. Ma e le alu atu foi se faipule e tilotilo po o fea la e te palota i ai. A, afai ua avatu se meaalofa, ave o le meaalofa ma faafetai i ai. A o lau lava palota ma lau filifiliga, e le iloa e le faipule po o ai la e te palota i ai. E alu lava e fai lau palota i le mea e te fia palota i ai. Moi lelei. O, ou te le mailoa, ia, leaga e, e a foi, ou te laitiiti i na aso, ae masalo lou soifua Leiataua ua e, ua e agai ane i lou soifua talavou i le tauafuafuaga maiga o le tatou tutoatasi. O le a sa tau matau atu i ai, sa faapei ona fai faatosina i na onapo? O mea lava ia o fafaga i le nuu, a. E leai ni mea foi na, e leai ni mea e avea i tagata. Ia aua e alu alu lava fakatavae atu lava ua ai soo le nuu ua talata i faiga palota. A, ua alu atu soo le faipule, ma, ia nuu uma lava, e le faapea na o se nuu se tasi. Pei o taimi na ua amata ai ona aai le nuu i faatosina, o mea na la sa o tatou faatosina, a la e tau e faipule ia o lana fafaga i le nuu ma le oo i le nuu. Ia pei o nai mea na lea e matau au ia na taimi. A, ka te vaai atu ua fai tufaga mai o ma mea o o pusa apa mea, a faatufa mai o le meaalofa a le faipule, a la ua latalata i faiga palota. Faamata la Leiataua e le i lelei ona e le i lelei ona aoaoina i tatou tu ma aga faatemokalasi mo le tulaga lea o faiga palota mai lona uluai taimi. Lei na lelei, ae na ala na leaga o o faipule ma faigamalo. Okay. Aua o latou na lea na mafua ai mea ia. A, lea ua taumafai le FAST e toe faafoi le mea na i ai. O le aua le avea se mea, magai tele le mea lea ua amata i le FAST. Lea na o atu nei o i Vaa o Fonoti, o i Siumu, leai se mea na avea. A, ku faiga mea na se i maua se tofi ona fai laia lea. Ua mama foi la le tagata lea tamoe. Ua le alu e sue mai se fia selau e e fai le mea lea o le tufatufa ma faatosina. O mea la faatosina lea e tataluga i ai. A faapea la e fai e afua mai i se faiga fou mo le lumanai, ia o le manaia la lena. La tatou o loa la i mea la lea ua palota sao lava tagata i le gata i mea i anavatau, a ua palota i le tagata e mafai ona faia galuega mo le itumalo. O mea galue tau filifilia tagata. Muamua le avatau, lua, o tagata tagata ia tamoe, po o ai o latou mafai ona faia le mea lea. Ia ona sao loa la lea o le faiga palota. Sa e tau faafofoga na agai se road show a le HRPP i se itumalo o le tolu le e feagai nei ma latou by-election i le vaiaso fou i se taimi. O ke le o mautinoa o tala ia e mai. O la e fai, a fai, pe na savalivali i fale ma mea faapena. Ia o tala le, o tala ave le lipoti mai a au i mo messengers mea faapena. E fai mai o la e taamilomilo ia le vaega lea e faia mea na. Ia, pei o latou na road show. O le i luga o le ta polokalame nei se faaaliga foi a se tasi foi o le atunuu o lo o mafuta mai. E faapea na agai ia le HRPP i le latou road show i le vaiaso na tea nei i le itumalo o Siumu. Ia ma sa latou tauaaoina atu i ai se tupe e $2,000. 20. Ia, o le sese la na lea e taumafai nei e taofi, o le ave o le tupe pe afai e faamaonia lena mea. Aua o mea la na la e tau latou o se mea e fai ai le ki a le nuu, a o le mea tonu lava ia o le faiga o le faatosina le mea lena. Afai ae moni ia, ia, ua nonofo lava latou ma faafaiaina latou. Afai ae moni nei ia molimau tatou te maua, talaave mai le tatou atunuu. Ae pei o le tilotilo atu lena i le aoga o nai a taua mulumulugaveve ia se i tulou lava le susuga Leiataua. Ae i le faafofoga mai a o tatou tagata ina ia aoaoina ai, e le se tamai sala, e faapena foi lenei atunuu. Pau lona eseesega i leaga o lou tausoga na momoe faafaipule o le itumalo lenei a matou i Long Beach. E taga le meaai ma le vai. Ioe. O le mea tatau leaga e fua i le soifua maloloina o tagata o le e valaaulia e o atu e agai i ai ia le faamatalaina o le anavatau ma mea faapena. Ia, ae ona o si o tatou faigamalo o lea e tau amatamata le faatonutonu folauina o Tulafono ia, ia atonu o se taimi toe fetuutuunai muniao o lea tulaga. Ae o le a sau silasila mamao i ai ae le i taunuu le palota Leiataua? E malo mamao lava ia le FAST i lau vaai i tapenapenaga ia e fai nei ma upu ia ou te faalogo atu i itumalo uma nei e tolu. E malo mamao lava le FAST. E le i ai lava se taimi ou te faalogo atu ai ua i ai se tagata foi lea faapea mai e tau fai si fefeu o le mea lena. Ia ta fesili atu lava, e tali sao mai lava tagata o le faiga o itumalo, malo mamao le FAST. E a fai atu i Siumu, e malo mamao lava le FAST, e faapena foi i i. Ia ae pei ona fai atu foi lele taimi muamua, ai lava le manao o le toeaina foi lele aua ne i tupu le mea lea o le momoli sao a le o le momoli sao a le sui aua ne i ai se aua ne i ai se finauga e tupu. Ia po o le tasi o le palota po o le lua o le palota a ia fai. Ia o le isi foi mea o le manao lava e faaaluvalea tupe a le Malo. Ia aua e tele foi tupe a le Malo e alu ai nei mea. E o ka manao le toeaina e fai mea nei e faavave uma e le faavave uma ai tupe a le Malo. Mo lelei. Se i tulou lava Leiataua, ae mo le uso ia Paulo, faafetai tele lava Paulo o lena e mauaa lou finagalo e pei ona e faaali mai. Ae o le talosaga la ma le aioi e tau molimoli atu Paulo, manaia ae ta, aua o lea e fai mai Paulo Leiataua, ana mafai ona faaali mai ata i luga o le tatou polokalame i le taimi lenei, ua ia faatinoina mai faapena, ata o lo o i ai Tuilaepa, Fonotoe ma le sui tauva o le HRPP, a o faatino la vaega ia. A lea la ua ave le ta talosaga a faifaatasi Leiataua ia faapena foi ma le tatou fale ualesi nei i le uso ia Paulo, ina ia taofi mau pea ia vaega ia. A sau le iuga o le palota i Siumu e faapei, ia ona momoli loa lea i le failautusi ma le Taitaifono o le Vaega Faaupufai, ia, e agai i ai ia. Na pue Paulo a. A le na faitau atua le finagalo o Paulo, le faapea mai, ana mafai ona ia faaaliina mai i luga o le tatou polokalame, o lea o la e nofo ia ma ata o Tuilaepa, Fonotoe ma le sui faatu o Siumu HRPP. Ia, i tulaga ia pei ona lafo mai e te au pe a. Ia, afai o lena e te i Niu Sila Paulo, ia, o le ia taua e i Niu Sila. Ia, fai se lua fesootaiga, ia, pe lafo mai foi i nei i le tatou fale ualesi nei, ma le agaga faaaloalo. O le tatou galuega nei e fai o le lagolagoina o le FAST, ma ia tatou lagolagoina le fai o mea sao ma le faigamalo lelei. Ia. So se mea piopio lava la tatou te maua ma tatou iloa, e tatau ona faailoa. E tatau ona faailoa ina ia silafia e le faigamalo, le gata i le FAST, a ia silafia foi e le HRPP, e le toe sao ni mea piopio i lenei vaitaimi. O lea fai mai Paulo e le atoa se 50 o tagata na i ai, a o lea o le a messenger mai ia ata. Ia, ia manaia tele. Ia. Ia masalo pau lava palota a le HRPP e 50. Ia, o lea ua e faafofoga mai Paulo, i le taua o le finagalo ma le susuga pau i le Leiataua e pei ona saunoa mai nei. O lea tatou te lagolagoina le faigamalo o lo o tulai mai lenei taimi. O lona uiga, tatou te lagolagoina le fai o le mea tonu. E le gata o le mea e fetaui ma o tatou tagata ina ia amiotonu o tatou tagata, e pei ona mananao i ai o tatou taitai, ia a o lo tatou alolofa foi lena i lo tatou Atua e finagalo i le amiotonu. Faafetai mo le tulaga lea Paulo, ia ae lafo mai i le messenger i le siufofoga o le taeao fou, ia po o le faafesootai o le afioga ia, o le susuga ia Leiataua, ia mo tulaga ia. O lea la ua manino mai, a ua ka mafanafana foi, leaga e pei ou te mafanafana i le lua, a o si au toeaiina o Ale, ona e, ioe, e leaga e tele lava le aafiaga o le va nonofo ai o suafa matua, o igoa matua i le afioaga, i le faaleagamea a Tuilaepa lena i ai. O le ia lea o lou manatu ma lou taofi. Ia, o lea la ua e faalototele mai le ia taua. Ia, faafetai o lea la au nofo ma le le toe popole. Tulaga ia. Leai. E le o i Faleata foi Tuivalea ua alaga e tatau foi ona latou silafia le manuia o le itumalo o le lumanai. Ia, ona filifili la lea pe a fai atu lau tala, o mea taua mea nei, anavatau, tagata e faataunuuina le anavatau. Ia, e faapefea ona faataunuu e se tagata la e tala e sao ai foi le talavega, ia o le a pulapula Faleata o lea e fai, lea e lufilufi mea a le Malo i totonu o le Maota. Ia, pei o nai mea na e le tau faatonuina ia na mea ua iloa uma e tagata Faleata, o le tagata e tatau ona palota i ai o le tagata la e latalata i, la e nofo i lalo o le mea o lo o i ai faiga mea a le atunuu. Ua lelei faafetai, ona o le ta taimi lea ia taua, a o si vaega mulimuli lea ou te manatu e tatau ona aumai ai se finagalo o lau Afioga. E le o, e ui lava ona o lea tatou te i ai i taimi amata o Setema, ae le o toe mamao foi Oketopa le na toe tolopo mai ai le fono, mai le taimi na fuafua i ai. O lea tatou te faatali po o le a se taimi e tali ai le Faamasinoga i le apili a le Fofoga Fetalai. Faamata a oo atu ia Oketopa e le i tali lava le Faamasinoga i le Fofoga Fetalai e tusa ai ma lana apili, o le a sou lagona, ua tatau ona faatino le iuga lea sa fai mo Tuilaepa ma Lealailepule? Ua faigata ona ou loga atua ia lau susuga i suefuaina ua pei foi lele o la e te talanoa mai totonu o se mea foi e o atoa. Ae pei o lea ua tau maua atu o lau fesili pe faatu i le toe foi o le Palemene i totonu o le Maota Fono ia Oketopa i le latou fono. O le fesili la po o Rimoni ma Tuilaepa lea e sau ai lau fesili i tau maua atu pe leai. Ia, ona o le iuga foi lea a le Faamasinoga. lea na maua ai le iuga ona o le sese o le faauigaina e le Palemene o le faasalaga o ua leai ai ni leo o la itumalo. Ia, ae o lea la ua aumai le iuga a le Faamasinoga ua tatau ona toe ae le aualii ia. A oo atu la ia Oketopa e le i maua se tali o le Faamasinoga pe talia le apili pe le talia, faamata ua tatau ona act loa le vaega lea e tusa ai ma le iuga o le Faamasinoga. Ia, e malosi lava le Faamasinoga ona o le Faamasinoga la e o i luga o le faiga o le faaiuga na avatu i le Palemene lea e fai ai latou faaiuga. Ia. So la e lelei le call a le Faamasinoga. O le tulaga lea e i ai nei, e le o faia se fono ma e leai se mea o le a faanatinati mai fua le fono a le Palemene o le aumaiga o Tuilaepa ma Limoni i totonu o se fono. E tatau foi la ona oo atu i le taimi lena, ua i ai se tali a le Faamasinoga i le tusi lea a le foi lea a le Fofoga Fetalai. Ia. Ua leaga e faigata foi le va lena. O la ua o le mataulia foi le Tulafono lea na faaaoga e le Faamasinoga, o le Tulafono na avatu i le Palemene e fesuiaiga a Tulafono a Tuilaepa lea na fai. Lea e mafua ai e faaiuga ia. O lona uiga la e faigata tele na fai se Tulafono faavavevave e fai se suiga, ae na pau le mea, o le faatalitali po o le a le tali a le Faamasinoga i le foi lenei le apili lea na avatu e le a foi lenei e Tuilaepa ma Limoni. Ae a faapea o atu i ai e leai se mea, e tatau ona fono ia Tuilaepa ma Limoni. Ma ia te au foi o se mea lelei foi, fono. Fono se i i pe a faapea lava o taimi na e le i tali le ina ne i afaina le ne i afaina le Tulafono ia le foi lenei Fofoga Fetalai i le itu la lea o le contempt of court. Aua e ono aafia ai foi nai i le mea lea pe a faapea foi lele ua le usitaia le mea lea, e leai se mea e leai se mea e tatau ona i le taimi nei, e le afaina leaga e le i faapea ua fai ni fono a le Malo talu na i ai le faaiuga lea. Lona uiga o le va lea o lea e galulue ai le Fofoga Fetalai ma le Faamasinoga i le mea e fai i le taimi lea. Ae afai o atu i ai, ia e tatau ona fono ia toeaiina ma i faatau mea foi lea e tau tatou o le faataunuuina o mea tonu uma a le Faamasinoga. E le tusa pe tatou te le mananao i ai pe a, ia ae leaga e ono aafia ai foi le Fofoga Fetalai i le Tulafono. O le mea la lena e tatau ai ona faataunuu. Ae o nisi mea, taatia o la e tele le taimi e fai ai. O la e tele le taimi e fai ai ni toe fetuunai se isi tulaga, ae avatu pea i totonu aua leaga e tauvalea ai foi Malo i le Tulafono lea, pe afai o atu i ai e le i maua se faamautuga mai le Faamasinoga i le toalua lea. Aua leaga lea tatou te mautinoa lava, o le Tulafono lea na la solia o le Contempt of Court ma le Contempt of Parliament, o le Tulafono ua e le tatau ai ona la o i totonu o le Palemene. E le tatau ona tuvae i totonu o le Fono. Ma le Tulafono foi lena na la solia, e ono falepuipui ai. Ia a faapea ai au mea uma nei na fai e Tuilaepa, fekamekame o le Tulafono a Tuilaepa ma Akila ma le Failautusi o le Fono. Ia mo taimi la faapenei, lea la ua aoga, lea ua aoga le latou mea piopio ia na fai. Ae le faapea la e pio, na sao ai laia lea. O la ua faaaoga le Tulafono e sefe ai latou, ae tatau foi ona i ai nisi tulaga e faasaosao ai. Aua e le, a faapea e le mafai ona suia le Tulafono 2/3, e mafai lava foi ona ave le foi le talosaga a le Palemene latou ia fai se case, fai se case o Tulafono ia, o Tulafono ia ua fai faapea. E mafai ona latou faia le mea lena. A ua iloa e faigata ona maua le 2/3, ave le case, ave le case e faasao ai mea ia ua soli ai le faavae, faavae autu o Samoa, faavae autu o le Malo o Samoa. Aua leaga o amendments mea ia ia e sefe mai lau ia. Moi lelei. O le tulaga tonu lava lena lea na tau avatu ai le fesili mulimuli o le ta mafutaga i lenei aso Leiataua. Ona o le tulaga la lea ua faamaonia le contempt of court ma le contempt of parliament. E le mafai la ona toe saofai ni tagata criminals i totonu o le tagata solitulafono, sao lea lau tala, i le Maota Fono o le atunuu. Lea la ua e maua mai, ua tatau ona toe faatonutonu le Tulafono lea. Se toe faalautele mai lava lea, tau faamole le tulaga lea. Ona e i ai Tulafono na fai e le i faatulafonoina e tusa ma le Faavae. Avatu se faataitaiga o le Tulafono lea o le LTRA 2008, Tulafono lea o Fanua 2008, ma le Tulafono Fanua 2010, 20. Tulafono ia e lua, e solitulafono le foi le faiga o le Tulafono lena, aua leaga e i totonu o le Faavae, e tatau ona 2/3 ai e pasia ai Tulafono lea. Mea muamua lena. Lona lua, e tatau ona fai se palota faalauaitele a le atunuu, le referendum, ina ia pasia ai mea ia. Leai se mea o mea fai mea. O i ina la, ua soli ai le faavae o Samoa, le Tulafono Autu o Samoa ma le Tulafono Sili ona malosi, ua le faataunuuina. A lea ua, a lea ua, a lea ua effective, lea ua effective Tulafono ia. Lea la e tau tuituli e le Malo le 2/3 e aveese ai le Tulafono lea. Ae fai foi ona ave e le Malo le case lea. Ua foi nane ua, o se Tulafono pasia ma foi nane ma mulimulia. Ae e soli Tulafono. E soli Tulafono, e tatau la ona ave, tatau ona fai le case o le Tulafono lea, pe a faapea. Ia a maua le 2/3 la, o le mea faigofie lena. A fai e tuli, tuli ae le maua le 2/3. Ia, o le isi lena mea e tatau ona tilotilo i ai. E tatau ona tilotilo i le mea lena. Aua leaga o lea ou te tilotilo atu nei, o lea ua 32 ia, o lea ua 32 ia sui a le FAST i le taimi nei. O le FAST. Ia na o le 60%, e le maua le 2/3. Afai la e omai uma le toatolu lea i totonu o le FAST maua le 35. Ia, na o le 66% e maua ai. E le maua lava. Aua leaga e tatau ona 66.7. O le 0.7 na e sioki ai. Ae pau la le isi auala foi e le tilotilo atu i ai e tau feoloolo mai. Ona o le 3, o le foi o le 53 la i nei, aveese le 2 foi le lotu le epa limoni aua e le mafai ona palota, ia pe afai na o taimi na e le mafai ona o i totonu o le fono. Ae afai e foi atu nei, ia, e leai na le maua, e tau lava la ona toe toatasi se isi e maua, e faaatoa ai le, faaatoa le numera lea. A faapea la e tautu, tautu, e faigata. Ia o le isi option a le Malo, o le fai se case, fai se unconstitutional case. O le foi o le avega o le Malo, o le avega o le faiga o le Tulafono lea, e toe faasao mai o, e le sao ona fai. Ua pasia ma faaaoga e le i foloa, e le i folo ma mulimulitai i le Tulafono Faavae o Samoa. Matagofie, matagofie tulaga ia e pei ona i ai le faamalamalamaina mai e lau saunoaga Leiataua. Ia ae pei ona fai atu ona o le ta taimi. Atonu o lea ua lololo mai le ta talanoaga, ia a ua ta foi le taimi o isi mea. O le tulaga la lea e pei e momoo ai le taofi. Ia, ina ia maua pea se isi manatu e toe faaiu ai le ta polokalame mai lau susuga. O lea ua ta faamauina pe o le a tau faaiu i i. Ae ou te manao lava e Leiataua faamolemole. Ina ia e saga tapueina pea finagalo o le tatou atunuu ia malamalama i le tulaga lea. Aua o lea la ua manino nei, o lea e fai lau saunoaga, a o lea e i luga o le poa ia komeni a tagata, a maua ale le tolu uma lea, ua maua le 2/3. A o lea e faapea mai lau saunoaga, o lea e sioki le 0.7. 0.7 e sioki ai. Ae se i toe faapupula mai lava la le case lea e te manatu i ai e pei ona o lea e tau fesilisili mai ai ia nisi o le... Le case o le a? Pe a faapea e le maua le 2/3. O le a la le isi option na e tau... E tatau ona molia e le Palemene le Tulafono lea na faavae e foi lea illegal. Ia, lea ua taoa foi mea ia fai fai faa-Samoa ke au faapalagi. Ia, ia. E tatau ona molia le Tulafono piopio na ala ai ona pasia le Tulafono lea ma faaaogaina e Samoa. E le se e le o e le o anga e le o e le o foi e le o faatulafonoina le faaaogaina o le Tulafono. E le o fa e le o fa e le o e a foi kauga o le mea. It's a unconstitutional case. E lo uiga e mafai ona ave i luga o le mea lena. I lou lava malamalama, leaga e ala ona ou fai atu, leaga o matou le SSIG, o le vaega lea sa matou finauaina. Ia. Lea le malamalama, o matou le SSIG e 15 loia a le atunuu sa i totonu o le foi le legal team. Lea la na omai ma mea ia, sa taitai e le team na, sa o le foi o le loia sa taitaiina le team na, o Maua, Dr. Maua Faleuoto. O ia sa taitaia le team lea. O Maua, o se tagata ese le fiafia ma alu tele lona loto aemaise lava le mataupu lea mea tau fanua i Samoa. Lea na ala ai o tulai mai. Na taitai e maua le SSIT. Ae na ala ona toe aveese maua, o le manao o maua e le manao maua e faaauau i se faigamalo. E manao maua a faapea e fai e piopio le HRPP, e taumafai lava e uunai le mataupu lea. Ona o la e mataulia foi o maua na maua lana honorary doctor i luga lava o le mataupu lea. I luga o le mataupu lea o eleele. Ia o lea la na sau nei ia maua manao loa ia alu ese ma le SSIT. E le i alu ese foi faapea ua alu ese. Ae alu ia manao e tutoatasi mai. Ona o le manatu o maua, a le faia e le HRPP lea ae te i ua tulai mai le FAST. Na te matauina foi le FAST, aua leaga e i ai lava le auala e aveese ai le Tulafono lea. E le na o le 2/3. O le mea lena e leai ona tau alu atu lou mafaufau. Leaga sa finauina e loia a le SSIT. O mea la ia e lua e mafai ona aveese le Tulafono, o le 2/3, po o le molia o le Tulafono lea. Tusa o molia le Tulafono lea ua faaaoga, e le i oo i ai le, e le i oo i ai le malosi o le faaaogaina o le Tulafono Faavae o Samoa. Lea fai mai, e tatau ona 2/3 o le Palemene e fai e pasia ai le Tulafono lea. Lua, e tatau ona ave i tagata lautele e fai le referendum. O mea na e lua e taua tele, faatoa mafai ona pasia le Tulafono lea o eleele. E le i faia mea na e lua. Lona uiga la, a le maua le 2/3, e tatau ona molia le Tulafono, e le i faataunuuina manaoga o le Tulafono Faavae o Samoa. Malie, malie. Manaia, manaia, faafetai o lea ua manino ia si vaisua lea. O le a sou silafia ia maua? Faamata e sa i ai se lagona fia Palemia o maua i lena vaitau? Leai. Ma foi ua leva ona sau maua ia, sa faigaluega i le Malo. A pe uma keloiga, pe uma lava o le Ofisa o Loia Sili sa i ai i loia foi na a le Malo. Ae na sau maua ma lona iloa le piopio o mea na tupu ai. Ae na sili na afaina i le finagalo o maua le Tulafono lea o fanua. Ona o le pei e foliga mai o le tele o lona taimi ma le vaai, e alofa tele ia Samoa ma fanua. Lea na ala ai ona mafua ona tu mai mea ia. Ae na sau foi la maua o maua, o le tele o suesuega a maua ma lana research, e le na o i inei i Samoa na fai ai, na research i fafo ma mea na mafua mai ai mea ia na tupu ma Tulafono o Samoa. Lea la e i ai le malamalama o maua. Ou te faaaloalo tele i foi nei le atamai o maua. Leaga o se tagata foi ma te vavalalata ma se tagata sa matou galue faatasi. E oo mai i le taimi lenei la e fai atu fesootaiga ma maua. Ona o lau vaai ia maua, e le o manao maua i se mea. E le o mea na e taua ia te au le tagata e le manao i se mea. E finau ina ia malo, ina ia faia le mea sao mo tatou tagata Samoa. O le alii pei na ola i nei, a o lona loto ma lona agaga e Samoa. E palagi tino, palagi le tautala, a o le loto e Samoa. Ia ngā foi e tele, e tā foi le tatau o maua. E tā le tatau, o lona, e tau mai e ngā le tagata foi lele e i ai ona, e i ai lona agaga i le aganuu, ia ma tatou tagata Samoa. O ke faaaloalo la i finau a maua. Leaga o ke loiga, mo tilotilo i le taimi na maua ai le honorary doctor a maua. Na maua mai le tele o ana suesuega ma ana research i le mataupu lea. Lea la le na mafua ia mea ia. E tasi le taimi na ou feiloai ai ia maua i Samoa. Aua sa malosi tele foi maua i le suega o tupe o le aoga faataitai ma lona fanua ma lona fale le i Sogi. Ia, e le i umi nai Samoa ae te i ua toe gimo ese. E pei na ona ou faitauina ai le alii pei tau off le ulu. Pei faapena. Ae o lena foi la e lava ai lau mafuta i si alii. Ia ae o ni tagata e tauaogaina foi. E ui ai ina e ese foi o latou faalogona ma manatu i ia taimi. Ia ae o ni tagata foi sa filiga ma le finafinau malosi, ia mo se leleiga o le tatou atunuu. E ui ina o lea ua matauina foi, ia o lea foi ua against le tatou faigamalo lea ua i ai nei taimi. Ia ae e faapena uiga o maua. O le against o maua o le, ia, ona o le tagata, e pei la lou saunoaga foi na fai mai, e pei e gaugau tele ia le alii ia fai loa mea ia o le fanua, o leaga o i ina lava lea e numera tasi i lana ia vaai. A lea na ou faalogo atu lava maua o i ai se mea o agai i ai le Malo, lea la lea na pei e tauleagaina le Malo i lana ia vaai. Ae i lau vaai, lau vaai, sa i totonu o le anavatau a le Malo le toe silasila i le mataupu lea. Ia, e le faapea la e manao i ai maua ona faapea lea e tuu uma lava mea a le Malo ae fai le mea lea. O lea lava e, lea lava e tulitulimatai e matou uma nei na tulitulia mai le mataupu lea, po o fea se taimi ae le i uma le Paeaiga e agai i ai le Malo i le mataupu lea. Aemaise lava mataupu ia e lua o le Tulafono lea na fai i le 2008 ma le Tulafono lea na fai nei lava la o ese le HRPP, le RTC 2020. Tulafono lua, Tulafono lava na e lua lea e tulimatai e tatou nei ina ia tatou lavapapale pea. Ia, ae leaga o maua foi lele pei e manao, leaga ia lea mataupu e tagitagi ai maua o fanua o le Malo, o fanua o Samoa. Ia pei a vaai atu e leai se mea a le Malo, ia, ua piopio tele le Malo mai nei atu fai, a nei lava e le i faia lava, nei lava e le i faia. Ia ae 100,000 mea la e la e faatulaga e le Malo latou ia. Mo le tulai mai ma le taumafaiga o le tatou tamaoaiga. A, ia, la la e tau ia lona agaga lena, ia ae se i mafaufau foi toeaiina onosai, onosai e le i taitai uma toe 2 ma le afa tausaga lea e toe agai i ai finagalo o le Malo i le mataupu lea e tagitagi mai ai. Ua lelei, faafetai. Ia, ae aumaia sau saunoaga faaiu, nisi vaega e te manatu e logo puialii ai le tatou atunuu, ia ma taualuga mai ai le ta mafutaga i lenei aso Leiataua. Ma le agaga faaaloalo. E ua pei e foliga o le taimi lava lenei o le mea pito sili lava lea na le le o le taimi nei o le tauvaga a tausala e faauma taeao. A ia ua tele foi lava manaia lava ia tauvaga a nai teine ma ia uma lava fuafuaga foi ma pei lava foliga mai o le pae lea ma le auli foi o le o le teuila. Ia lea foi faalogo atu lea foi tau faalogo fesili le teuila pe faaauau pe leai. Ia, ia te au ia talosia ia, ia tuu le teuila, ae ave uma mea i le taimi o le tutoatasi. Ave uma mea tutoatasi, tusa pe vaiaso le faailoga a le tutoatasi, ae ave uma i ina. O le mea lea e i ai ua, ua tau le iloga se, ua tau leai, tau leai se, se amanaia o le tutoatasi ae ua ave uma i le teuila. Ae leai se taua o le aso na ala ai ona fai ia Setema le teuila. Na ona fai mai lava o le teuila mo tagata tafafao. Ae leai se mea foi lele faapea, aemaise la o Setema o le aso lea na, se mea faapitoa e faamau ai le, le aso lea. E te au la tau toe faafoi le teuila, ave le teuila e uma la ia ia tutoatasi i aso e lua, sosoo mai ma le teuila i le vaiaso atoa lena. Ia, o i ina na uma ai foi laia lea. Ae ia te au ua tele nei mea gaogaosa e fai nei, aua leaga e tatau ona lava se taimi e faailoa ai le teuila, ae faavanoa isi masina e solo atu ai tagata tafafao e ona o faaaliga lea ua faaali atu ia Iuni. Aua o le mea lena lea e tilotilo atu nei i le faalogo foi o faitio foi tagata i le tele o mea faapalagi i le tauvaga tausala. Ia, e faamalulu atu aua o le tauvaga tausala, o le faalauiloaina i fafo ina ia o atu tagata e tafafao atu i Samoa. A lea faalogo atu faapea, ia, nei o le tele lava o mea e faapalagi, faapalagi, ae i le vaai a le turisi latou ia ma le ma le faigamalo, e tatau ona faapalagi mo tagata e tafafao atu, lau atu tupe i o. Ia lea tatou te malamalama uma ai i faapalagi, e leai se isi la foi faapalagi faa-Samoa. Ae ou te vaai atu ua tele foi tagata ua faitioina le, ua faitio i le faapalagi o le o le mataupu lea. Ia a o la e tau momoli mai le feau i fafo i tagata e tafafao atu i Samoa. Ia faapena foi ia tatou ia. E tatau ia tatou nei ona taumafai e ave a tatou reunions, o mafutaga aoga, ia, o foi nei o, o mafutaga a taaloga pe afai tatou te i taaloga. Ia, o mafutaga a foi le Malo latou ia e lobby le latou fonotaga faa-Pasefika, faa-Commonwealth, faa-United Nations, e fai atu i Samoa. Aua o le tupe malosi lea o lea e maua i Samoa o tagata tafafao. Ia, ia te au la ia o se mea taua lena i le taimi nei o le faalauiloa o Samoa ina ia fai atu fonotaga ma tatou reunions ma tatou taaloga, o a uma mea uma ave i Samoa. Masalo o Samoa lava lea ua numera tasi i le taimi lenei i le Vasa Pasefika i lou iloa, i le lava sagia ma le lava tapena o mea e ono fai atu i ai fono. E moni e le i atoatoa, ae sili atu Samoa i le tele o atunuu o le Pasefika lea ua i ai nei. Malo, faafetai. Ia, lea ua ta oo mai i le siui o le ta faatalatalanoaga i lenei aso Leiataua. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai ona o le oa faale-mafaufau foi ua e faasoaina i lenei aso, tusa ai o le faafofogaaga o tatou tagata. Ia, e faafetai ai foi le lagolago mai o tatou tagata o lo o mafuta mai. ia le fesoasoani mai le tatou, ia tatou mataupu faasoa. Ae le manatu, ia agalelei le Atua i lou soifua i le faaiuga o lenei vaiaso, ia tainane foi le aso Sapati o olioli mai, ia ma momoli e le Atua lou soifua i le amataga o lena vaiaso, tatou toe feiloai ai i Lona alofa ma Lona agalelei. Ia ae ia manuia tele fuafuaga o lo o feagai ma lau susuga i le faaiuga o lenei vaiaso. Faafetai. Ia, faapea ona fai i lau susuga Soifuaina, ia faapea foi le tatou leitio ma le auaunaga foi a le tatou Faatonu ia Tuilaepa. Ia, faafofoga a Samoa, manuia malologa o lenei po, maua se weekend lelei. Ia, ae tatou aulia le Sapati i le alofa o le Atua. Taimi nei, ia faasoifua ia. Ia, soifua ia. Ia, faafetai tele i lau faafofoga mai Samoa, e tainane foi i latou na fesoasoani mai ma outou finagalo matagofie i le tatou polokalame i lenei aso. E le itiiti le agaga faafetai, ia, aemaise lava foi le uso ia Paulo Ioane Telesoma, ia e tusa ai o ia vaega, o lea ua ou matauina lea ua i i lau telefoni i le messenger ata ia na e seniga mai Paulo. Ia o le a i se taimi ona vaai le i ai. Ia e tainane foi le susuga ia Ese ma ona finagalo, ia ma le lautelega o le tatou mafutaga, ia ma le paia o le atunuu o lo o faafogafoga ma molimoli mai foi o latou finagalo. Momoli atu ai le agaga faafetai. 17 minute tea ai lenei i le itula e 8, ia, vavae foi foe o le tatou mafutaga i se pese. Ia, o lea ua 20 minute ua tea ai nei le itula e 8. Ioe. Ae o lea ua tatou lalata foi i siui o lenei vaiaso. Aemaise lava foi nei lenei itulagi o lona Aso Tofi lenei, aso 7 o Setema. Ioe, o le masina lona 9 o lenei tausaga tau faaiuiu 2023. Ae manatu ua aso 8 ai lo tatou atunuu, aso Faraile. Pei o lea na matauina i le aso, polokalame masani lava ia o le teuila, ia o nei le tauvaga float, taavale teuteuina. Tofu lava la le taavale ma le tausala lalelei o lo o i ai i totonu o le au tauvā o tamaitai lalelei mai itulagi eseese o le lalolagi faatasi ai ma tausala o lo tatou atunuu. O lea ua i ai i le lisi o i latou e tauvā e saili ai se tausala lalelei o lo tatou atunuu i lenei tausaga 2023 i le 2024. Le aso la i le taeao na faatinoina ai, ia pei ona masani ai, ia aso mulimuli la nei o isi vaega o le tauvaga, taeao aena i lona aso Toonai i Samoa, ia o le aso Faraile lena ia i matou i nei, ia o le toe aso lea nai muamua e tusa ai foi o lea faamoemoe ma lea foi tauvaga. Ua maea le tele o nisi o categories o le faamoemoe. Ia, ae faatasi ai la ma le aso a taeao, ia, o polokalame masani lava ma aga masani o le teuila, ia, ae le i goto le la, ua tapunia ai loa ma polokalame e faatino i malae a le teuila i tele o tauvaga ma nisi vaega, ia ae taualuga ai i le po o le Aso Toonai i le pageant la i le sailiga o se tausala o le atunuu. Ia, o lea foi lava la e pei ona faaiu ia le mafutaga foi ma le feiloaiga ma le susuga ia Leiataua o le tatou uo masani. Ia e pei o ona o tala e na talatalanoa i ai i le taimi o le amataga. E leai la e moni tala ia e lealea mai nei. Ua i ai se manatu faapena e le iloa po o fea e mapuna mai ai le manatu lea. O lo o unknown i le, ia, lea foi la ua pulepule si au faa-Samoa. O lea e le o mailoa, ou te le o malamalama lelei, po o gafea tonu e mapuna ae ai le lagona lea ina ia i le faaauau ma le le toe faaauauina o le teuila. Lea la ua maua i le faafofoga atu ma si au faalogo, ia mafuaaga foi e le lagolagoina ai e le susuga ia Leiataua ia le toe faaauauina o le teuila. Ia, e malie eseese lava nota, aua e le faapea o mea uma foi o le a tutusa ai lagona ma manatu o tatou uma lava. Aua e ese foi nai ou lagona e mafua ai ona ou manatu e faaauau pea le teuila. E ui lava ona e leai se vaega taua na mafua ai faaleaganuu. E leai se vaega taua faaleaganuu na mafua ai ona totō le fatu o le teuila i le 1993 pei ona amataina ai ma tupu loa. Ia, ae e pei e foliga mai o le fatu na ala na totō ona o le toe tau atinaega o lo tatou atunuu mai faigata o le mativa ma le faaleagaina o lona tamaoaiga i na ona pou. Leai se faamoemoe e toe tua i faatoaga ma atinae pei ona i ai, faaleagaina uma e afa i le amataga o le afuaga mai o le 1900. 1990 i le faaiuga, oso ofa. Ae o le amataga lava o Ianuari i le 1991, pigi e le isi afā matautia atoa lelei le vaiaso. 1991, le amataga o le tausaga. Le afā lena o Valilia, e soo uma ai itulagi o le atu Samoa. Sasae, alu i Saute, faasolo ifo ai i Sisifo, uma mai matou na amata ai le, e pei e clockwise le alu o le, Iā Samoa atoa la. Iā Samoa atoa ia. I suesuega ma sailiiliga na i ai, pe i ai lava sina vaipanoa o Samoa o toe i ai sina lanu meamata o lona vao. Tasi lava le vaega na maua i ai suesuega a le ofisa o le vao matua. Le taimi na o tau ia le ofisa o faatoaga, ofisa o faatoaga, vao matua ma faiga faiva. O i la i le ofisa o le vao matua, na feagai ma le saili, ma le suesuega lena. Fai mai le latou mau, e tasi lava le pito o Samoa na i ai le lanu meamata. Ona ua uma uma itu e fa o Samoa o pisisamia i le malosi o le matagi. Ua alu atu ai le sua oona e oo i luga o atumauga, le malosi o le alu o le pisisami. Suesuega la, na o le tafa lava e feagai lelei ma le fale lea na tautagai i Motootua. E tusa o i tonu lava i le feagai ma le fale failele i aso nei, o lo o i ai le tafa lena. Pau lava o le tafa o le mauga, e le i oo i ai se pisisami. Aisea? Leaga e pei e kifa foi, e a foi, e ta agai totonu. E pei e faavi agai totonu. Lea la ua sau nei la e ui ai ina atoa ma tā matagi e fa ma itulagi e fa o Samoa i le agi o le matagi ma le pisisami. Ae le i mafai la e le pisisami lea ona tofu i totonu i le tafa lea o le mauga. Ioe. Atonu e eseese lava lagona i le tulaga na, pei la ona saunoa ia Leiataua i lona le lagolagoina o le vaega lea. Ae pei o le tulaga lena na mafua ai ona totogo le teuila i lalo la o le taitaiga Tuilaepa Sailele. O se galuega lelei. Ma e leai foi se afaina i ou lagona, matuai tapena ni polokalame o le tutoatasi ia atoa foi sona vaiaso, a ia lelei ona faasalalau i le upega tafailagi. E le gata la o le lolofi atu o lona o le atunuu e toe mafaufau i le saolotoga ma le nofo vao ai o ona tupu ma ona tamalii i le mau o Pule ma Tumua, i le mau a Samoa, i le pologa ma le olaga faakolone na saisaitia ai i le saua a Niu Sila. Ia, ae ia atiaenae ai foi ia le toe faaleleia o le tatou tamaoaiga. Pei o tulaga na, o le a tele lava ni manatu e lalafo i ai i tulaga ia. Ae atonu foi e aoga lo tatou faafofoga, se i outou faafofoga, po o a ni tala mai lo tatou atunuu i Samoa i lenei aso. Ia pe i ai lava ni nai tala foi e afeafea ai mataupu na o tatou talanoa ai i lenei aso, ma se i o tatou mafaufau loloto ma mafaufau atili pea i ia luitau ua maua ai i la outou faafofoga, a o sa matou faalogo e o lo o taoto ai ia le lafo a Lualemana i se faatofalaiga foi ma se filiga o le moe, ia i le faaauauina ma le le toe faaauauina o le teuila. Ia, ae faafofoga foi la i tala ia mai lo tatou atunuu, ia o le a momoli atu i lau faafofogaaga i lau lava gagana, ona o le agalelei mai a le Paradise Supermarket and Store, ia ma le Crystal Room and Board. Ia, usi mai la le faafofoga. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Samoa ma ana atamua. Ua lagolagoina malosi mo lau faafofogaaga e le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care a le Crystal's Room and Board Company i Anaheim, California. Ua taofia ai nei e leoleo le alii ave taavale lea na aafia ai meatotino a le lotoa o le Toomaga mo e Puapuagatia, le SVSG Tuanaimato i lana lotoa o le Campus of Hope. O le po anapo lea na molimauina mai ai le masau atu lava o le taavale lea oso i totonu o le pa ma taena'i atu mea na lavea atu ai. O le tulaga na maofa ai le sauaga a le avetaavale lea, ona na sao loa i totonu o le pa, oso atu i le gate na matala, ma masau atu lava i tua i le atufalega e nonofo ai fanau, ma saoloto lava le alu o lona sa agai i sasae misi isi fale e tolu, ma sasao atu i le fale o lo o i ai tamaiti pepe. Peitai, ua le mafai ona solomuli agai i le matie a alu i luma ua tau i le faitotoa o le falepepe ma paulia ai loa le taavale. A ua molimauina le sina lauloa ai lava o le suauu. Na molimauina le tetemu o tagata faigaluega ma tamaiti i le tulaga na faateia ai latou i le tusa o le 8 i le afiafi. O vaega uma ia na oo i ai le taavale anapo o le faatoa ui atu ai lava lena o se taavale talu ona tatala le lotoa lenei o le Toomaga o le Campus of Hope. E le o iloa tonu le mafuaaga o lea faiga a le avetaavale. Ta ane lava le 12 i le aoauli o le aso, o lo o pe ai lana taavale i luma o le falepepe a le Toomaga. O le lotoa lea o le Campus of Hope e Tuanaimato e loka faasolo atoa lava ma lona leoleo i le ao ma le po. Peitai, o le taimi lea na sao atu ai le taavale i totonu anapo, e leai se isi na afaina ai se soifua vagana meatotino na oso atu ai le taavale i totonu. E lata i le 100 fanau o lo o i ai i le taimi nei, mai le pepe e oo i le 18 tausaga le matutua. E le o maua se tala mai le Pulega o le Toomaga, peitai ua faamaonia le oo atu i ai o leoleo mo a latou faamaumauga ma suesuega. I nisi o tala, ua ave ai nei le faataua a le Pulega o le Matagaluega o le Soifua Maloloina i tagata o i ai aafiaga o mafaufau. E manatu le Faatonu Sili Aiono Alec Ekeroma, ua tatau lava ona faia i ai se faatatau, pei lea o le mafai ai e tagata uma o Samoa ona maua agavaa tutusa i togafitiga faale-soifua maloloina, e aofia ai ma tagata ua i ai aafiaga o le mafaufau e pei ona taua i le pepa o faamatalaga mai le Matagaluega. Peitai, ua tatou molimauina o le isi lea tulaga ese ua i ai le taulaga i Apia, i le faaopoopo pea o le faitau aofai o tagata ua savali i le auala ma nofonofo solo faafoliga e aisi ma faaletonu mafaufau. O nisi ua silia le tai 20 tausaga o faia pea lea tulaga i le taulaga i Apia, ua le gata o alii talavou, tamaitai talavou, ae o tinā ua feaveai ai lava a latou pepe ma fanau, tamā matutua ma tagata e i ai aafiaga o le tino, ua fealuai i tootoo ma faaaoga aafiaga e saili ai tausiga o aso uma. Ua i ai foi le apitaga faapitoa i Muamua, le Caution Trust, mo tagata ua i ai aafiaga o le mafaufau, peitai e faatapulaa foi la latou auaunaga fua i avanoa maua ma le gafatia ona totogi o tagata e faigaluega ai. Ae o le faamatalaga lea ua aumai nei e le Pulega o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o le faia lea o se komiti e i ai tagata faapitoa latou te mataitu ma faamaumau se auala e faasolo ina maua ai se fofo ma fesoasoani i le faatupulaia o tagata ua i ai aafiaga o le mafaufau i le tatou atunuu. I faamaumauga e afua nei tulaga ona o le sootaga i le lima vaivai, le tutusa o le siosiomaga ma le lape i auaunaga manaomia. O le komiti o taua i luga e aofia ai sui mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Matagaluega o Leoleo, Tinā ma Tamaitai, Loia Sili, Caution Trust, Faataua le Ola ma le Fono a Talavou, ma ua valaaulia ai foi tagata faasalalau, sosaiete ma faalapotopotoga, ae o le falemai e lagolago i le komiti lenei o le Mental Health ia maua se Samoa soifua manuia i le tino ma le mafaufau. O le Afioga i le Palemia Fiame Naomi Mataafa na saunoa e tatala aloaia taaloga le Tag Rugby o le Teuila 2023. O le lakapi lea e se'i le fasiie o tautau ane i autafa o le ofu o le tagata ua oo i ai le polo ma pe ai. O le lakapi tag e tusa e 500 tagata na taaalo mai fafo o lo o faatasia i Samoa i lenei vaiaso. Saunoa le Palemia o le 5 tausaga talu ai, 2018 sa oo atu i le 1000 tagata taaalo e aofia ai ma aumai fafo. O lena taimi sa i ai se manaoga ia faaolaola pea lea foi ituaiga o lakapi i le atunuu. Ua tapena i le faaiuga o le vaiaso lenei e fai ai i le Apia Parka. E i ai le faamoemoe faalauiloa i le amataga o lenei tauvaga le ofisa e fai ai ia meaaoga a tamaiti e faatotoga i computers mo faiga meaaoga ma aloaia ai foi le sao o le susuga i le faaletama Faleomavaega Titi Tafua ma le Peresetene Faaofonuu JP Leota. Ae o le sao o le Digicel Samoa ma latou ua lagolago e faamoemoe pei ona faafetaia e le Palemia. Mai Amerika Samoa o se tala faamomoiloto mo le fanau ua matua oti, ae o aiga ma matua o le ulugalii ua maliliu uma, ae tuua o la aloetoalima. O le taunuuga se feeseeseaiga i le va o le ulugalii i Faleniu ma sootaga ai i le maliu o le tinā i le vaiaso nei. O tuua i ai sauaga i totonu o aiga, peitai, na ave e leoleo le tamā, ae ua molimauina mai i le aso le maliu foi o le tamā i lalo o le vaaiga a leoleo i le falepuipui i Tafuna. O le maliu lilo o le tamā talavou ua faia i ai suesuega a le Matagaluega o Leoleo e pei ona lipotia. Le siufofoga o le taeao fou mai Samoa, i lana faapaaga ma le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care a le Crystal's Room and Board Company, Anaheim, California. Maua mai i la outou faafofogaaga tatou tala mai lo tatou atunuu i le sui o le siufofoga o le taeao fou o lo o i Samoa. Ia, e feasiasia'i lava le afioga ia Leilua o le vaiaso na se i mavae atu, amataga ea o le vaiaso lenei sa i Samoa, ia e pei o la ua toe taliu i Amerika Samoa, ia ona o nisi foi o fuafuaga o lona soifua, ia e ala i auaunaga, ia e pei ona mafua ai ona, ia o le itu taua, ia o lo o tatou maua mai ai tala fou, tala manino ma tala o mea faatoa tutupu i lo tatou atunuu ia Samoa na lua. E toe faafeiloai ma faatalofa atu i le paia o le atunuu mafuta mai, ia, paia i auauna a le Atua o lo o faafogafoga mai ma maimoa mai, tupu ma tamalii, tapaau ma aiga, faletua ma tausi, ia o saoao foi ma tamaitai, ia ma le malosi foi o le tatou aiga mafuta, ia i lenei aso e toe faafeiloai ma faatalofa atu ai i lo outou paia. Ioe. Tala na taualuga mai ai tala mai lo tatou atunuu. Ia o se faanoanoaga leaga o lo o i luga o le Facebook ia ata o le ulugalii i le taimi o la e lelei le aiga e le i feeseeseai i ni feupuaiga faale-ulugalii lava ia. Le ata o le tamā ma le tinā ma nai alualutoto o si a la fanau, ioe, laiti lava. Ia, faatasi ai la ma le ata o se tinā, se tinā o la ua taoto e atagia mai lava i le ata lea i luga o le Facebook, le taoto mai o le tinā ua taoto mai na o le tino ua leai le ola. Lava toto foliga. A o lo o tumu ai tagata, lauē nai tamaiti. Ioe. Ia, a o lea la ua maua nei mai le fofoga o Leilua ia tatou tala i le aso. Ia ua maliu foi la ia le tamā o le aiga o le na faaoo le maliu i lona faletua. Ioe, pei e lagona le faanoanoa i tulaga ia ona o lo o alagaina pea le sauaina o tinā ma tamaitai. Ioe. O se tulaga foi e maasiasi ai lava taita ia i le pe a ta vaai atu i lota toalua. Po o a ni mafaufauga o lota toalua pe a mimilo e lota toalua ia le faalavelave lea e tupu i lo maua foi va feagai ai. A o le tulaga e sili la ona faanoanoa ai o le feei o nai tamaiti ma alalaga ia mami. Ioe. Ou te le iloa po o le a se... A ou te le fiafia i ata faapea ae tuu i luga o le Facebook. E leai se taua ia te au. Leaga e pei o lea ua latou talai atu le mea lea ua tupu i isi aiga. I lou la lagona ua lava tatou i le sau o le upu ma le tala. Tatou te lagonaina ai ni lagona e faanoanoa faatasi ai ma i latou o e ua aafia i le faalavelave. O le sau ai la maka. E moni lava la e lagona le faanoanoa. A ua tainoino loa le tagata lea na pue laka. E se a le vave o le mili a le aoaoina a tatou. Ia, tulaga ia. Le foi la ua lipotia mai le oti o le tamā o le aiga. Ia, a o le faaupuga le na saunoa mai ai nei ia le sui o le siufofoga o le taeao fou o le maliu faalilolilo. Ia, manaia le upu. Manaia le upu o saunia ma tapena e le ilua. O lau faauigaina, e le o maua i ana suesuega. Atonu ua e o le ituaiga tusitala lea ma le ituaiga faasalalau lea e le gole i le mea o le fesili. Ae o lona uiga, e le o faamalieina ni fesili a le ilua i tali o lo o taliina ai ana fesili. Ona tuu loa lea i ai e le ilua o le faaupuga lena, o le maliu faalilolilo. O lona uiga, e le i oo i le taimi e maua ai tali. Ia, ae o le a tatou manino i tulaga e pei ona mafua ai. Ia, ina ne i te i foi ua faanatinati se lagona o se isi faapea ua pule i le ola. Ae o ituaiga faalavelave faapea e tatau lava ona mataala i ai alii mamalu o le Malo, leoleo. Aua ne i faatamala i le vaaiga o le ola o le tagata ua molia. Aua e tatau ona oo o latou, a latou tapenaga ia, ia aoaoga na aoaoina ai i se tulaga faapea ina ne i pule i le ola le ua molia. Ia ae onosai lava le tatou faamasinoga faatagata tua foi, faamasino tua foi lea. Ia, e leai lava se agaga e vaoia le talanoa i tua, ae talanoa foi e pei o le talanoa mai la a Leilua, e le o faamaonia. Ia ina ne i sau lava se isi, ua pule le ola. E leai lava se isi mea ua mafua ai ona oti. Ia, ituaiga faamasino faa-Samoa la na. E tau faamanifi foi la laitiiti i lalo. Se i tatou talia pea ia faamaoniga, suesuega, ia, ina ne i maoluma la ia le faaiuga a le faamasino Samoa foi e maua i lalo o Misiluki. Ia, ae sau, ae sau e oti atoa le iuga o le faamasino lena a tatou. Ae o le a ta atu le tatou pese lea, ia, ae se i tau saili mai a tatou faaaliga faapisinisi. Ia usi mai la le faafofoga. Ia. O lea ua toe 15 minute o ni tale o le itula e 9. Ia e le gata o le faafeiloai atu i le paia o le tatou atunuu, ia e faafeiloai atu foi i nai a matou sponsors o lo o lagolago malosi i lenei auaunaga, le Paradise Supermarket and Stores o le Faleoloa Samoa, ia e so o se vaega lava o taumafa e gaosia ai taumafa e maua i ai, fua o faaeleeleaga, ia o aano o talo, aano o fai, aano o pateta, ioe, kaga alaisa e pelenti, ia, ma le anoanoai a oo loa ta tuuapa, taumafa tuuapa, ia e faamalieina ai finagalo o le tatou atunuu, taumafa tuuaisa, mamoe, o i'a, o sosisi, siusiu pipi, vaega uma faapena e maua uma i le Paradise Market. Liliu mai i tulaga e faamanogi ai taumafa, e so o se ituaiga fagu sosi, fagu suamalie, sosi suamalie, e oo i sosi feu ma sosi oona, ia, o le Paradise Market lava e te saili i ai. Galuega taulima mo tinā ma tamaitai e teuteuina ai outou fofoga ma foliga, laei, ia, e tamaoaiga ai ia le Paradise Market, e pei o iloa masani o lo o momoo pea i ai le itupa o tinā. Ia, e faapena foi la i le itupa o alii, ia, o lo o maua ai outou laei ia faitaga, size laitiiti e kau lava i le size vagimogimo, ia, ma aloa e pei ona i ai e faamalieina ai le finagalo. Ia, o lo o i ai foi ia auupega o le agaga, ia, le Tusi Paia, ia, ma le pese a le ituaiga o le EFKS, o lo o maua uma ai i ina. Ia, faafesootai ane le afioga ia Leantuiva o Alii Crystal Asoau, ia, i le telefoni 714 553 8570. Le gata la i le oloa lea a le tamaitai o Crystal, tala mai le Aso Gafua e tau i le Aso Faraile. Ia, o lo o i ai foi ona maota tetele na 6 i le 7. Ia, e tai 7 i le tai 8 potu moe o lo o i ai, ia, mo i latou ua taumatuaina le soifua, senior citizens, ia, e tausia lelei ai, totogi lou moega, ia, ae free lau taumafa, ia, afai o tausailia ni tulaga faapea, aua le puipuia, tausia ma le vaaia lelei, ia, o le tamaitai a Leatuiva o Alii Crystal Asoau, ia, o ia lena o lo o atinaeina nei auaunaga, po o le tamaitai pule lea, ia, o ia foi auaunaga. Ia, o le telefoni lena 714 553 8570. Ia, o lo o matou logologo puialiiina pea lau faafofoga mai Samoa, aemaise lava i Samoa o lo o i Amerika nei. Ioe, ia pe afai lava o faaluafesasi lou finagalo mo sau life insurance, o le First Financial Security ma lana auaunaga e faamalieina ai le finagalo ona e tulaga ese lava o la latou living benefits, ia e mafai lava ona e faaaogaina a o lo o e soifua pea. Faatasi ai la ma le cash value lena, ia e au i ai au fuafuaga pe afai ua le masino le mau faalavelave e poia ai le folauga i lenei vaitau. Ia, o le First Financial Security foi, ia mo i latou e o lo o le talia mai le tele ma le anoanoai o company insurance i lenei atunuu, ia ona o tulaga o mai faigata o lo o i ai, suka, toto maualuga, sela, o fatugao, ia ma nisi lava gasegase faigata, ia e ono faigata ai ona aloaia ma amanaia ia i tatou e nisi foi o kamupani. A o le First Financial Security la, ia e leai, e i ai lava ona aiaiga ma ona faiga faavae e mafai ai ona sainia outou. Ia, mo nisi la faamatalaga faafesootai ane, ia, le uso ia Ratami Fatilua i le 971 303 4732. Fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua i le telefoni 971 303 4732. Ia po o Siana Manamea le tamaitai ia Sherry Fatilua i le telefoni 503 328 4649. Ia mo nisi faamatalaga ma nisi aiaiga o tulaga e pei ona i ai le la auaunaga i le la kamupani lena insure ia o le First Financial Security. Le isi auaunaga nisi foi o alo ma fanau o le atunuu, ia o le fale bakery na ua taua o le OCI Polynesian Stores o le Tuatosi 9721 Garden Grove Boulevard, ia i luga o Carway and Garden Grove Street. Ia e te maua i ai falaoa Samoa o panipopo, masisaiga, ia manapua po o keke puaa, German bun, o a lava ituaiga maua ai foi kogaki Samoa. Ioe, le OCI Polynesian Stores, ia le vela, aemaise lava i le aso Toonai. Valaau ane pe afai e fia oka ni au taumafataga, ia i le numera o le 714 591 5092. Faafesootai ane le 714 vili le telefoni lena 714 591 5092, ia mo sau taumafataga. Nisi o alo o le atunuu ua maemaea foi ua e le o le maemaea, ua maualuga la latou taumafai ma lo latou fita foi i galuega e pei ona i ai i nei atunuu, o le susuga ia Brian Vaalelei Lima, o ia o le sales consultant i le Aaron Dodge Car Dealer of Noko i le aio North Corona, ia e pei ona faapuupuu ai faapena. Le Aaron Dodge Car Dealer e te maua i ai le Chrysler, Dodge, Jeep and Rams, taavale lelei, taavale fou e le i faaaogaina muamua e se isi, ia ma taavale ua maea ona faaaoga a ua toe teuteuina, ia ma toe faia ia mautu lelei, ia ma toe faatau atu. Ia, afai la o tausailia sau taavale aemaise le paia o le atunuu nonofo latalata ane i le aai o North Corona, ia faafesootai ane le susuga ia Brian Vaalelei Lima, ia mo sau taavale. Ia, pe te fia maua foi le tuatusi ae malaga lelei i ai, ia o le 1980 Hamner Avenue, Noko, California 92860. Toe faafofoga mai 1980 Hamner Avenue, Noko, California 92860. Ia po o le telefoni 213 840 6556. Fesili mo Brian Vaalelei Lima. Se tasi foi o katila, ia e tulaga ese mai la i le Aaron Dodge Katila, ia ona o le Performance Auto Sales. Ia e pau lava le mea taua i le susuga ia Ike Manda, o sau teugatupe i se faletupe. Tusa lava pe leai ni au credits, pe faaletonu foi au credits, o le soifua auauna ma le agalelei o lea foi uso, ia ua mafua ai lava ona manatu faapea. Ia, taavale lelei, taavale anagata, ioe. Ae fesili ane la mo le susuga ia Ike Manda, ia po o lona soatau foi ia Siosi le alii o George i le telefoni o le ofisa 562 695 6900, ia po o le cell phone 909 632 6561. Fesili mo le susuga ia Ike Manda, ia po o le susuga ia George. Ia o nai a tatou kamupani na, ia o lo o lagolago malosi mai i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. E ua matau atu toe 7 a tatou minute o lo o totoe. Ioe. Tele lava nai mataupu sa fia talanoa i ai ona e o le tulaga foi lea o le va nonofo lelei o tamalii ma tapaau o le afioaga, e tainane foi le le nofo a luma i le upega lauga o le afioaga, aemaise foi o se aiga. Sa fia oo lava la i ai se tala i lenei aso, leaga a matau atu i le mea ua tupu i le itumalo o Toamua, e matautia. E le mama i le vaai, leaga e ua faafofoga uma Samoa. A o le a le tulaga lea ua aliali mai? Ua manunu lava le toau ua ufi, talofa i le tofa ma le moe i faauluuluga foi o le afioaga ma le itumalo i ona upu faataotooto ma le nonofo fetausiai lelei. Nei ua usugafa le tiapolo, ua sosofa ai le nofo lelei, le va. Ia, faafetai i le alofa o le Atua, aua o le mea moni lava, e le faigofie ia ituaiga mea i le vaai atu i ai ma le mafaufau atu i ai. Ia ae ona o le tatou taimi, ia ua i ai le manatu, ia momoli e le Atua lou soifua ma lou ola i lena vaiaso o muamua ai tatou toe feiloai ai, ia ona lautele lea o se vaaiga foi i ia tulaga. Ae ou te le i tuua le nofoa o faasalalauga a le siufofoga o le taeao fou, ia toe fono faapipii i le alagaina e le susuga i le Faatonu o nai folafolaga ma nai taiala a le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i le taimi ua mavae, ia aemaise o lana alafua fou ua faataoto i lenei vaitau. Tatou polokalame amata o le siufofoga o le taeao fou i ona aso aunoa, ia o le a talamalae ai ia le polokalame e tou te feagai ai ma le afioga ia Taulapapa Futitu Nasina i le polokalame lena o le tautai ae faiva ma tiute. Ia polokalame o le a talamalae o le siufofoga o le taeao fou e amataina i le aso Gafua a Gafua nei. Ia o le a outou feagai ai ma le polokalame o le tautai ae galuega i tiute ma faiva o le a faatautaia e le afioga ia Taulapapa Futiti Masina. Ia ona sosoo ai lea ma le aso Lua, ia ou te le o toe, ou te le o mailoa po o toe faaauau pea ia le polokalame a Doreen i aso Lua lea na i ai. Ia ae mautinoa lava o le a outou feagai ai pea ma le afioga i le Faatonu, susuga i le Usoalii a le Malietoa ia Tuilaepa Faafetai Liosua ma le tatou polokalame o le fasa o le vale ae taunuu. Ia, o le aso Lulu, o le polokalame a Manuatele, ia, tauvaga-ofu a Miss Matutua o lo o feagai ai outou, ia, ma le polokalame lena o le Manuatele, ia, i le aso Lulu lea. Aso Tofi, ia, o le a o tatou mafuta ai ma le tatou polokalame faaleaganuu o le Saafi a le Faioa. O le aso Faraile o lo o tumau ai pea le Maota o Tamalii, ia, ma la latou foi polokalame e pei ona masani ai i aso Faraile. Ae taualugaina i le polokalame o faafiafiaga, ia, e pei ona faatautaia e le tamaitai ia Maina Faiai, ia, o le uila sa, ia, o le alafua fou lena lea ua faataoto, ia, mo polokalame ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou e afua i le vaiaso fou. Ia, ae tala maea lava ma tatala aloaia polokalame o le siufofoga o le taeao fou i le aso amata o le vaiaso, Aso Sa, i lana tapuaiga e pei ona masani ai. Ia, o nai faaaliga na, ia, e tusa ai o lenei taimi, ia, ae e le itiiti le agaga faafetai o la outou auauna e tusa ai o la outou lagolago mai ma le faatasi mai Samoa, uo ma paaga e pele i agaga ma manatu o le siufofoga o le taeao fou, ia, o lo o outou lagolagoina pea lenei auaunaga. Ia faatasi ai, ia, ua i ai se pati ua sala, sala se pati i la outou faafofogaaga, ia maaleu la outou auauna i le tatou mafutaga faamagalo mai. Taualuga atu lau polokalame, ia, mo i latou uma lava, o uo, ma aumea mamae faasino e lou tagata, ia e tainane foi o nai ou aiga, ia na o latou momoliina mai faamanuiaga mo lou le aso na ou fanau ai mai i lenei lalolagi, ia e momoli atu le agaga faafetai tusa ai o lo outou amanaiaina ia o lenei utufiti ia ma lona aso na fanau mai ai. Momoli tele le agaga faafetai ua malie o, malie faasao i lo outou pai mai, ia ua malie atoatoa le loto. Faafetai i le Atua i lana tausiga alofa. Ia a o lenei po, tatou taumavae ia i mavaega e tele o le atunuu ma ia tatou toe feiloai ai i le lagi e mamā ma le soifua manuia, le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi i lena vaiaso ma lona aso tofi. A o lenei itulā ma lenei taimi, a outou auauna masani o Soifuaina ma Tuilaepa, soifua ma ia manuia le po. Galua fafatisina le galuega ua maea. Ua te togi lagatila faapulou i le tualima. Ligogo o le tuasivi ua lele maualuga i luga. Viia le Atua faasao loto taua. O galua fafatisina le galuega ua maea. Ua se togi lagatila faapulou i le tualima. Ligogo o le tuasivi ua lele maualuga i luga. Viia le Atua faasao loto i taua. Lou tofi o e sau ia lau pele, sifa faataupati leo tele, soia o se viiga le auga. Viia le Atua fai vavega, lou tautiga, lou ola i le galuega. Lau tautua, faafetai tausi feagaiga. Malo le toa, malo le tau. Ooh, yeah. Tauteia e, faamalo le pale. Malo le tau. I se falu te ua solo, ia whenua lou finagalo. O mo'oga o le loto, ia faitaua ma ona soo. Fetua o le alofa, ua susulu malamalama. Iesu o le ola, e totia le tofa manino. I se falu te ua solo, ia whenua lou finagalo. O mo'oga o le loto, ia faitaua ma ona soo. Fetua o le alofa, ua susulu malamalama. Iesu o le ola, e totia le tofa manino. Lou tofi o e sau ia lau pele, i siva faataupati leo tele, soia o se viiga le auga. Viia le Atua fai vavega, lou tautiga, lou ola i le galuega. Lau tautua, faafetai tausi feagaiga. Lou tofi o e sau ia lau pele, siva. taupati leo tele. Soia o se uiga le aoga, vikia le Atua fai vavega. Lou tautiga, ola i le galuega. Lau tautua, fakafetai tausi feagaiga. Goodbye, my feleni, o le aotea. Folau le vasa, le alii e pule i Lelefi. E galo mai Samoa, siata eleele. E manatua vai pea le autase. Oh, I never will forget you. Samoa ni galo atu. Oh, I never will forget you. Samoa ni galo atu. Se faafogafoga mai Samoa o. Se fai atu o lau faatusa, te ale Susana, so soina. Ai faapea lau pele, oi Samoa. Oh, I never will forget you. Samoa ni galo atu. Oh, I never